Multipost Boneiru awor tin tambe su Copy and Print Center ku mas servisio pa Boneiru. Servisionan di kopia, traha banner, print t-shirt, sticker, badge pa kompania, business card di karton òf plèstik. Tambe pa diseño, sertifikado, invitashon òf flyer, ta na Multipost Copy and Print Center bo mester ta. Nan ta representante tambe di mashinnan di kopia di kalidat haltu manera Toshiba, Lexmark i Rigo. Bo por kumpra òf lease. Pa mas informashon yama telefòn 717 36 60 òf 717 36 44. Pa servisio, kalidat i bon preis ta Multipost Boneiru, Kaya Industria dos. Cactus Accounting Services pa mas di 25 aña sirbiendo komunidat di Boneiru. Nos tambe ta aportá na desaroyo di futbòl boneriano. Éksito na tur ekipo ku ta partisipá na kampionato 20 22. Koriente i awa na kas ta asina normal pa nos, p'esei mayoria bia nos no sa kiko hasi na momentu di storing. Si bo no tin awa ni koriente, bai chèk promé. Si e problema ta den bo propio instalashon, hasi uso di e lista di instaladónan di wèb i tuma kontakto ku un pipefitter eksperensiá òf un instaladó. Pa mas informashon tokante e stapnan ku mester tuma den kaso di storing di koriente òf awa di bebe, pasa tuma un foyeto di informashon na nos kantor prinsipal na Kaya Grecia òf bishitá nos wèpsait www.webbonaire.com. Sicilia Motors, e dealer ofisial di Nissan i Kia aki na Boneiru tin un gran sortido di outo pa ofresé. Kia Picanto, Kia Sonet, Kia Seltos i e Kia Sportage 2022. Tambe Nissan Versa, Nissan Sentra, Nissan Qashqai, Nissan X-Trail, Nissan Kicks i e último modelonan di e famoso pickup Nissan Frontier 2022. Na Sicilia Motors su garashi bo por akudí pa reparashon i servisio. Tambe nan ta ofresé servisio pa lease outo. Pa un outo konfiabel i di kalidat ekselente, drop in na Calle Industria shete òf tuma kontakto ku Sicilia Motors na telefòn 717 55 05 òf via WhatsApp na 777 55 05. Sicilia Motors, no soñ'é, kor'é! Multipost Boneiru awor tin tambe su Copy and Print Center ku mas servisio pa Boneiru. Servisionan di kopia, traha banner, print t-shirt, sticker, badge pa kompania, business card di karton òf plèstik. Tambe pa diseño, sertifikado, invitashon òf flyer ta na Multipost Copy and Print Center bo mester ta. Nan ta representante tambe di mashinnan di kopia di kalidat haltu manera Toshiba, Lexmark i Rigo. Bo por kumpra òf lease. Pa mas informashon yama telefòn 717 36 60 òf 717 36 44. Pa servisio, kalidat i bon preis ta Multipost Boneiru, Kaya Industria 2. Cactus Accounting Services pa mas di 25 aña sirbiendo komunidat di Boneiru. Nos tambe ta aportá na desaroyo di futbòl boneriano. Éksito na tur ekipo ku ta partisipá na kampionato 20 22. Koriente i awa na kas ta asina normal pa nos, p'esei mayoria bia nos no sa kiko hasi na momentu di storing. Si bo no tin awa ni koriente, bai chèk promé. Si e problema ta den bo propio instalashon, hasi uso di e lista di instaladónan di wèb i tuma kontakto ku un pipefitter eksperensiá òf un instaladó. mas informashon tokante e stapnan ku mester tuma den kaso di storing. Bonochi, bonochi, radio escuchanan di Bos di Boneiru, televidentesnan tur ku ta sigui nos riba nos plataformanan di Facebook, YouTube, Sci-Fi, Kanal 6 i Telbo tambe Kanal 74 pa asina nos Nos ta desea bosan tur un felis anochi pa mira nos ta bai presenta bo awe e gran final di e gran final di Copa Dia di Boneiru aki na na un shot pa mi Rey un shot pa mi riba e copa aki la na mira e copa si oh na na bo chance mira e copa na kita e copa cabo El a mir'é, el a mir'é el e kaba, sí. A pasa ku un kopa dia di Boneiru masha bunita mes nan aki. Kol di oro, no koló di oro, di oro e ta. Oro karat dieskuater, ke men di kos bon tin. Shonnan tur, bonochi, bonochi, awe ta e gran final di Kopa Dia di Boneiru organisá pa FFB, Federashon di Futbòl Bonoriano, e gran final ku ta bai entre Real Rincon i tambe ekipo di Vespo. Riba tereno e dos ekiponan a posishonando kaba i akinan si nos ta sinti falta ku nèt awe si no tin un speaker aki banda nan kaminda nos por a lo menos pasobra ta di Boneiru ku nan aki nos ta nos ta nos ta tira bista riba nan mesora nos ta chèk. Awe ta de mañan ta di Boneiru i nos ta haña ku Kopa Dia di Boneiru e himno di Boneiru mester wòrdu toká. Anto yammer ku e no t'ei i a lo ménos por ta tin un hende den chikitu ku por a kant'el via mic pa nos pa asina duna honor na Dia di Boneiru. Nos tin alineashon di e dos ekiponan ku ya tur kos ta kla pa nos bai haña e promé 45 minüt. Nos ta bai sali ku ekipo di Real Rincon pa bo. E onsena di Real Rincon ku ta sali awenochi ta den golnan tin Jonas Lafeber. Rutger Todey, Robert Frans, Leomar Yanga, Angenor Beaumont, Essel Martha, André Piar, Lacey Pauletta, Fabio Hirik, Nathan van Arneman y Jairo Clarenda. Esey ta e e oncena cu ta cuminsa pa ekipo di Real Rincon. Nos tin saludo pa Primita Reina den sintonia ya caba. Nos tin riba banki nan tin Richison Frans, Jamrick Santiago, Davion Mercera, Gertney Celestijn, Romeo Tomas, Shudrickson, Luisa y Juliano Clarenda. Esey ta e suplentenan pa loke ta trata Real Rincon. Di otro un banda nos tin ekipo di Vespo. Ekipo di Vespo awe ta bai sali ku Marnix Cecilia den gol, Alexander Piat, Glenson Bernabela, Jandro Steiba, Ruwentley Anthony, Christopher Isenia, Itician Coffee, Jandino Frans, Hendrickson Cooks, Wendrickson Martes, Thurston Trinidad. Oncena pa loke ta Vespo, suplentenan ta Quintus Braaf, Ashluwin Frans, Oswin Luciano y Jamison Piar. Ya tur dos ekipo posiciona. Tur e dos ekiponan posiciona riba tereno. Arbitro presiwe palta Josefa. Awe ku ta bai dirigi e partido awe. Real Rincon ta bai sali manda direkshon sùit i Vespo ta bai sali manda direkshon nort aki den Stadion Antonio Trinidad. E públiko ta yegando, gran públiko nos ta bai spera awe nochi tambe pa mira e gran final di Kopa di Boneiru. Esaki ta un dje torneonan ku a ranka sali promé ku kampeonato i awe el a yega na su parti final tambe i bala pitaso, bala kuminsá lora tambe aki den Stadion Antonio Trinidad i e ta riba e yerba artifisial ku ta na nòmber di James Pablo Kroon. Ora ku e bala ta den e teritorio kaminda Real Rincon ta defendé, e ta serka Fabio Irek riba e banda robes, e ta kana bai mei mei den mediokampo buskando Papu Marta, kambiando e bala kompleto riba e banda drechi e ta haña e hungador ku ta Leomar Frans. Dos hungador ta dal den otro bandera bai laira ku ta indiká tiru liber na fabor di e ekipo di Real Rincon. Nos tin ya kaba, nos ta yegando e prome minuut di wega aki den Stadion Antonio Trinidad y bo ta sigui nos via di Bos di Boneiru 94.7. E narracion cu ta sona te den bo curason. Robo Frans tras e bala. E ta bay cobra tiro liber. E cruce ta bini halto den area grandi, e ta pasa e gol voorbij, e ta bay cay te den abismonan patras aya, sake di gol. Saludo Persilio. Saque de gol na favor di equipo di Vespo. E, e Vespo ta dia nan ki Vespo su candela ta alto alto, para ketu. E candela no ta corano, e candela ta zona. E candela tiene color blauw na, ora ku bo ta las. Ora bo ta las heru ku heru na bo ta mira e e e e e koló blou dje kandela. Awel Vespo ta den e direkshon nan ta. Djara bièrnè nan a gana dje ekipo di Real Rincon. Awe nan a bin un bia mas pa wak ku nan por bai ku e titulo di Kopa di Boneiru. Leisi poniendo e bala abou. E rechaso ta bini. Bala ku ta resulta serka Todey. E ta entreg'el na Marta ku ta toka te patras pa e kapitan ku ta Robert. Robert Frans ta kita bai. Su pase duru dilanti buskando i nan te hungador Lacey Paulette bala ta resulta te cerca e portero Marnick Sicilia. Nos tocando ya 2 minuut di e prome tempo. E bala ta bounce cai cerca e defensa di Vespo. E ta toca mei mei terreno. Hañando nan Alexander Piar sacando e bala na banda. E ta bira saque di banda na favor di equipo di Real Rincon cu ta esun cu ta poniendo presion na e momento nan aki. Den e prome minuutnan di wega. E cruce ta bin den area grandi, ta pica bai cai cerca. Decho Piar ta decho. Ta swing asina. E bala ta resulta cerca Clarenda. Cruce ta bini di parti di Beaumont. E rechazo di e defensa. Cabezazo di Fabio Hirik. Poniendo e bala abou Marta. Kitando e bala ke rechazo ta bin di Cooks. Hendrickson Cooks ta rechasa e bala tin un pitazo ku ta indica tiro liber na fabor di ekipo di Vespo. Nos mira e linesmannan awe ta Amos Melan i Benjamin Henrique. I na mesa nos tin Franson Melan i den nos banda awe nos tin Araña. Saludo pa Araña di bishita na Boneiru. I ora ke ta di bishita na Boneiru tambe ta koperá ku e kuerpo di árbitonan asina pa duna su aporte na e Cuerpo di arbitonan di Boneiru. E bala rechasá. Rechaso ta bin di Wewe. Martes e ta resultá den tereno di ekipo di Real Rincon seke muchanan di Vespo. Bringando e bala riba e banda robes. Rechaso ta bini. E bala dominá bunita ku pecho poniendo e bala abou. Akinan ta Van Anderman. E ta toka un poko patras. Arbito ta pita tiro liber na fabor di Van Arneman. A check nos horloge con ta cu e minuutnan. Cuater minuut nos tongando, cuater minuut nos tongando. De parti defensa, Frans, cambiende na e banda derechi. E ta haña Rutger Todey cu ta filtra e bal un poco mei mei den medio campo. E ta yega cerca Arton. E cambiando riba e liña, subiendo e hungador. E cruce ta bini. Fabio! E bala ta bons da aleman di Fabio. Arbitro atento mira e hugada ei. Bala saca rapidamente. E bala tin cu para keto. E arbitro ta indica akinan cu e bala tin cu para keto. Tiro liber na favor di ekipo di Vespo. Tiro liber na favor di ekipo di Vespo. Frans, Jandino Frans, mei mei tereno pa Wewe. Wewe, un poco mas riba e banda robes. E ta entreg'é un tiki mas dilanti. Bala ku ta resultá riba e banda robes di ekipo di Vespo. Bon butá dilanti. E ta yega serka e hungador ku ta Koffie. Tokando un poko mas. E hungador perdiendo e bala akinan. Buscando combinacion equipo di Real Rincon, pase cortico pa Fabio Irek, pero yegando y nan bon ta Ruentley Anthony cu ta kita peliger, pero ta resulta cerca Lacey Pauletta. Atacando Jairo Clarenda, rechazo ta bini di parti di e defensa. Bala cu ta sali n'e linea final e ta bira tiro di esquina na fabor di equipo di Real Rincon buscando nan prome gol awenochi. Tiro liber ku ta bai kobra pa Lacey Pauletta. Lacey Pauletta. E cruce ta bini de área. Bou bon e cabezazo. Bon kita di parti de defensa. Ta resulta cerca un jugador Yanga. E ta bira tiro di skina, otro tiro di skina pa ekipo di Real Rincon. Real saliendo fuerte buscando nan prome gol. Esaki ta Bos di Boneiru 94.7 semper bai treciendo e narracionnan cu ta sona te den bo curason. E cruce ta bini. Cabezazo di Robert Frans. Otro cabezazo di parti di defensa. Cooks. Bala cu ta resulta cerca techo. Piar tocando patras pa Beaumont. Beaumont mei mei terreno. E ta hañando Marta. Marta cambiando riba e banda drechi. Purbando na tene bala den terreno. No ta logra e bala ta sali na banda. Lacey. Decho. E ta kap den sirkulo sentral. Marta ta den su banda. Buskando e pase riba e banda drechi pa Van Arneman. Van Arneman koriendo nan, brinkando e bala huntu ku e hungador di Vespa ku ta laga e bala sali na e liña final. Sake di gol na fabor di Vespo. Saque duro dilanti. Trinidad ta purba na domina. Bala ta sali na banda na fabor di Vespo. Mas bien el a bira un tiro liber na fabor di Vespo. Nos ta hungando cuanto minuut, si Sharit? Saliendo Rowentley Anthony riba banda derecho pa Vespo, buscando un compañero, ta bai cu un pase largo dilanti buscando Steva, pero e bala ta resulta cerca e portero di Real Rincon cu ta Jonas Lavobert. Otro pase largo pa Jandro Clarenda, pero e portero Marnix Cecilia ta sali na tempo pa e tin e bala den su gobi. Nos check nos minuutnan ku ta koriendo, ta nuebe minuut nos hungando, nuebe minuut. Fabio Irek poniendo e bala abou, pero e ta haña e perdiel akinan ku e hungador ku ta Koffie, otro rechazo ta bin. Ora ku Trinidad ta domina bala, e ta hañando e hungador Piar. E ta entrega na Papa Isenia, tocando cortico un poco patras pa Bernabela. Buscando Frans, corriendo pa tene bala den terreno. E ta logra bon, e mes a sali pa fo'i terreno, pero e ta yega e bala na tempo. E ta dale den curpa di Fabio Ire, ke ta resulta seca Rubentley Anthony cu ta cruza, e bala ta bon sali na e linea final. E ta bira un saque di gol na favor di equipo di Real Rincon aki den Stadion Antonio Trinidad. E fanaticonan ta yegando. E pase dilanti kinan kita pa Anthony ta bounce den e parti defensivo. Akinan Today ta purba na kop e bala domina. Pa e hungador ku ta Justin Trinidad. Justin ta kita bai. Justin ta entrega e bala na Chando. Chando ta kambi'é. E taña Papa Isenia riba su pia robes. Papa ta isa pia, ta kap, e ta warda, e ta entrega e bek na Chando di takoncito. E bala rechasá pa e parti di e defensa. E ta yega serka Wendrickson Martis, tokando ku Anthony. Anthony ta laga e bala sigui kore, e ta tene tereno. Riba e banda drechi e ta laga e bala pa Papa Isenia. Isenia bek pa Anthony. Bon riba e banda drechi ku ta bai krusa. E no ta krusa. Kòrtiku. E bala kita. Akinan pa Decho Piar. Decho ta kap lora riba su pia drechi. E ta kap bolbe bira riba su pia robes. E ta haña Fabio Irek. Irek ta dominá ku trankilidat den su mes teritorio. E ta bai bek meimei tereno pa e hungador Decho Piar ku ta kambi'el pa Rutger Todey den parti defensivo. Subiendo ekipo di Real Rincon. Subiendo Rutgerd, e ta lastra e bala adilanti, kita akinan pa Bernabela, domina pa e hungador Chando. Chando ta entreg'el na Papa Isenia di Vespo, atakando ekipo di Vespo. E ta hisa kara, e ta wak, e ta entreg'el bek na Chando. Chando ta avansa, e ta entreg'el kòrtiku meimei buskando Stando Stable ku ta but'el pa Papa Isenia ku ta drecha. E ta kita bai riba su pia robes, pero akinan Rutgerd ta den na tempu ta kita e bala limpi limpi for di dje, entregando e bala adilanti. Rutgerd ta den ta dal e den kurpa di Bernabela i arbitro ta pita ku e bala dal den man di Bernabela e ta bira handsbal. Na fabor di ekipo di Real Rincon. Sero pa Real. Sero pa Vespo. Nos ta hungando diesun minuut. Nos ta hungando diesun minuut. Nos ta hungando dje prome tempo. E partido ta empata. De parti defensivo Real Rincon ta toka. Perdiendo e bala ku Jandino. Jandino ta kita bai. Riba su pia robes. E ta sigui avansa. Papa Papu Marta ta drenta. E ta. Mesora tin un cabesazo mata con pecho di Jandro Steiba. Den circulo central e ta haña Chando. Chando ta cambiele pa Anthony. Anthony ta yega e bala e ta tene den tereno. E tin Fabio Irek den su banda. E pase mucho largo. Beaumont, Beaumont ta tarda un poco e ta taya e bala, e bala ta sali na e liña final. Nos mira ta bai tin un tiro liber, no, sake di gol. Sake di gol, no, tiro liber mes. Tiro liber na fabor di Real Rincon. Y mesora Beaumont ta sake bala, e ta tokele pa su Ultimo homber cu ta Robo Frans cu ta entregue mesora na Decho Piar. Decho e ta hañando Beaumont cu ta buscando Irek. Irek ta dale bala den curpa di Papa Isenia cu ta pone bala pa hon pa Shandro Steiba. Shandro pa Papa. Papa pa Frans. Frans ta kita bay riba su pia robes. Bringando cu e bala e ta perdiele cu Van Arneman. Arneman ta buta e bala dilanti Jairo na careda. Jairo na careda Bernabela ta kita e bala. Awor ta Cooks. Cooks ta entreg'el na Chando. Chando ta bai riba e banda robes ku un pase muchu largu ta pika sali na e liña final. E ta bira sake di banda na fabor dje ekipo di Real Rincon. I e minutonan ta kore. Tik tak, tik tak, tik tak. Nos tin yegando diestres minüt. Atakando Real, pero einan nos tin Wendrickson Martes ku ta yega rechasá e bala. E ta resulta aserka Cooks. Cooks ta bira riba su pia robes, mas dilanti den medio campo. E taña Justin Trinidad buscando Papa Isenia den circulo central. Cambiando e bala dilanti, bon kinan pa e hungador Koffie. Koffie, Tisian Koffie, bek pa Papa Isenia. Isenia poniendo e bala riba su pia drecha, ta bin cu tiro duro lastrado banda! E bala scratcha na pia di un di e defensanan di ekipo di Real Rincon bira tiro di skina na fabor di ekipo di Vespo. Tiro di skina. Equipo di Vespo. Buscando e gol. E prome gol. Vespo. Papa Isenia. Su pia robes. Ta bai cobra tiro di skina aki. Nos ta yegando dje 5 minuut. Ki rato nos ta djis scucha un palabra di Mister Araña. Con el e prome dje 5 minuut. E cruce ta den area, e peliger ta ei, pero no, rechazo ta bin di parti di e defensa. Bala cu ta bounce yega cerca Ruwente, ta kop pa Wenderson, kita bon pa Clarenda, atacando equipo di Real, e peliger ta ei den area grandi, Clarenda ta kap, Clarenda tin cu laga e bala bay, e ta dale den curpa di Wendrickson Martes, ora cu Leisi ta para su so ta warda e bala. Wendrickson Martes riba e banda drecha, su pase ta dilanti, y Tician ta domina. E ta kòrtiku, e ta pèrdè bala kinan, ora ke ta resultá serka Papu Marta. Papu, buskando Bomondo ta tene bala bon den tereno, entregando e na Fabio Irek. Irek ta bai krusa. E krusa ta bon pa Pauleta di área. Tiru kòrtiku kitá kinan pa Cooks. Ora ku tin un tenementu, tiru liber na fabor di ekipo di Vespo. I nos ta bai kòmbersá un ratu ku Adelina aki. Adelina, felis anochi. Nos ta mira e promé diesinku minüt aki ta yegando. Kon kon bo mes a mira e prome diesinku minuut? Bon, bon nochi na bo radiovidentenan, televidentenan tambe. No, wega ta kayente. Ke ben manera mi a komprendé ora mi tende ke men e e aardrijkskunde, geschiedenis dje dos teamnan aki, mi ta bisa ke men ta di mesun bario, pero riba wega i bala no tin ke men di mesun bario yun dje kosnan ei. Ke men e ta kayente, e ta kayente. Asina bo, esei ta e prome palabranan di Adelina ku awe ta den nos banda akinan i mientras tanto ora bo ta pará den banda di narador òf di e narashon ku ta zona te den bo kurason, Mike ta yega na bo boka un bes. Ke men araña para keti nan paso ta hopi kos bo tin ku antende nan awe. Atakando ekipo di Vespo riba e banda robes, koriendo i nan te hungador ta tene bala den tereno, e bala ta sali i bira tiro di skina na fabor di ekipo di Vespo. Sigur, Vespo awor aki ku tin un tiki edge riba ekipo di Real Rincon. Ora ku nos ta hungando, laga nos chèk e oloshi un bia mas, tik tak, tik tak, nos ta yegando dieseis minüt, nos ta yegando. E ritmo a kambia na fabor di Vespo na e momentunan aki. E kruse ta bini den área. Cabesazo kita pa Rutger Todey. Van Arneman peleando e bal nan. Hungador na suela. Rechazo ta bin di Robert Frans dilanti poniendo Clarenda na careda. Wendrickson ta laga e bal a sigui lora. E ta laga e bal a sigui lora. Y nan e hungador e portero ta sali rechasa. Cooks ta dal e bala duro dilanti. E ta resulta seca Fabio Irek di Real Rincon. Entregando na Decho. Decho ta traha bringa un poco cu e bala. El a tarda un poco e bala resulta cerca Cooks. E ta entreg'el awor na Chando. Chando buscando Jandino Frans. Jandino cu control e ta entreg'el bek na Chando. Atacando ekipo di Vespo un bia mas riba e banda robes. Nan ta sigui ataca. Arbitro ta pita un tiro liber na fabor dje ekipo di Vespo. Tiro liber na fabor dje ekipo di Vespo. Bo ta scuchando Bos di Boneiro. Bos di Boneiro 94.7 ke narracion cu ta sona te den bo curason. Awe den e gran final di Copa Dia di Boneiru. E tiro liber ta bai wòrdu kobrá pa Cooks. E ta krusa e bala den área. Bala ta pika yega serka Itisian Koffie ku ta lope den laire. Kabesaso di Jandro Steiva pero pafó. Sake di gol pa Real Rincon. Real tin un kopa kaba riba su nomber. E tin e plato di campeonato regular door ku nan a kaba na prome lugar. Awe nan ta buskando e kopa di Dia di Boneiru. I despues bo ta haña e dia di kampion di Boneiru ku tambe nos ta hungando den e parti di playoff. I e kampion di Boneiru tin ku bai topa E kampion di Kopa FFB pa asina nan hunga e Superkopa. E men tin kuater kopa den e torneo aki i Real Rincon tin che ta un dje ekiponan ku por gana tur e kuater kopanan aki. Depende kiko pasa ku e wega djawe nochi. E bala ta serka. Papu, Papu, meimei 12 ta perde bala ku Jandino Frans ku ta entreg'el na Itisian Koffie ku ta haña Papi Senia riba su pia robes. Papa ta kap bunita. E ta entreg'el bek na Itisian. Itisian Koffie. E ta perde bala ku Robert Frans. Robert ta bai den atake. Kapitan dje ekipo di Real Rincon tin ku laga e bala bai. E ta kita un man den bai ku Mapang Sisen. E pase kambia bon pa Fabio Ire ku ta buta el bou riba e parti robes. E ta laga e pa Leisy Pauleta. Leisi ta ka bunita. E dos hungador riba dje Leisi bringando ke bala ketu bai ta dale den kurpa di Ruwentley Anthony. E ta purba sali for di Wewe pero Wewe si ta rechasa e bala e ta yega seka Itisien. Itisien ta saka e bala na banda. Poco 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 ke palabra nei. Mike aki su volume ta hopi alto. E ta tende kos ei. Ya, bon por yuda, asina ta. Mientras e hungador Ruwentley Anthony lesioná, nan ta bai atendé kuné. Nos a mira e nenan di Cruz Cora subi rápidamente pa bai atendé ke hungador, si por si acaso si tin ku bandoná tereno. Bon koperashon di parti di e nenan di Cruz Cora. Último weganan sigur nan ta ei trempan. Ora ku ami pone mi mes pa mi yega trempan kinan ora mi yega e promé nenan ku mi ta topa aki den ta Cruz Cora. Kompleto. Sí, Adelina, kiko nos por bisa di e wega awor aki? Bon, aktualmente e wega ta pará pa motibu di un infrakshon ei bou ei. Pero si bo wak Vespo ke ben tin e oportunidatnan, meskos bo ta yega ke men serka Real Rincon tambe ke men ku tin e oportunidatnan ke men laga nos ban sinta anto disfruta dje wega wak ke men kua ta bora prome pasobra bo mes sa kos kayente esun ku bora e tin ku wanta. Korekto! Manera bo tende esaki ta nos amigu Araña ta treciendo e comentarionan dje wega. Sigur sigur tur dos banda buscando e contragolpenan pa wak cu nan por yega na e gol. Y bo ta mirando na e momentonan cu esun cu tin un tiki mas dominio di e wega ta e ekipo di Vespo. Un saludo pa mi brothernan di Deportivo tambe, esunnan di La Fama tambe. Tremendo 50 plus, torneo di 50 plus weekend pasai. Y tambe nos tin dos coach cu a dirigi equipo di Deportivo. Sigur sigur e ultimo wega demostra nan calidad como coach. Saludo pa Omar! Omar Keller y tambe Rutger Semper, ku tambe tabata huntu ku Keller ka dirigi ekipo di Deportivo. Ya, nos a bira subkampion. Un tiro largo di distancia di Senia ku ta sali na e liña final, ta bira sake di gol i mientras nos oloshi ta kana, nos ta bisa bo ta kuantu or tin. Awor aki nos ta yegando 22 minuut. 22 minuut nos yegando di e prome tempu, dos pato de riu. Lacey Poletta ta filtra e bala ku kabes, bon pa Eric. Atakando Real. Un bia mas, buskando Jairo, ta domina di área grande, ta tira! Ta dal den kurpa di Cooks, resulta den man dje portero. Bon oportunidat pa Real Rincon, pero al tento einan Cooks ta yega pa asina E bala ta dal den su kurpa i resultá den man dje portero. Kabesaso di Rutger Todey. Marta ta purba na dominá. E ta logra tambe. Su toke un poko patras pa Robert Frans. Frans e ta hañando Beaumont. Riba e banda robes e parti iskierdo. Isando kara wak ta buskando Clarenda. Clarenda di kabesiso. Kabesaso. Kabesaso pa Ire ku ta krusa den área. Dominá bunita ku pecho pa Clarenda. Clarenda ta bira riba su pia robes e ta tira! No! No! No pasó nada, sake di gol na fabor di ekipo di Vespo. Sí, nos a menciona nomber di Arton Aurate, queriendo que ta den wega, loga nos no ta mirele ni riba banki que me mi ta spera ku Arton probablemente no tei awe, le ta lesiona of E ta lesioná. Un tiro liber na fabor di Vespo. Rana derumba e hungador Bernabela. A nos tuma un saludo pa Curtly Winklar tambe, un otro di nos árbitonan. Masha dia nos no mira su presencia como árbitro riba tereno. Nos a comprende cu Curtly Koki Winklaar. Koki Winklaar a kuminsá ku negoshi pronto e ta bin fluit e ta bin fluit e wega nan si. De biaha ora ke bin fluit wega ke parti karchi kòrá shona e mete i babu kas. So e mete su transporte ku ta duna servisio ke men di Koki Winklaar ora e parti karchi kòrá No preocupa bo no, e mester ba bo cas. Jantino, bringando e bala cu Beaumont, mei mei tereno. E bala ta resulta cerca Todey. Todey ta entrega e bala den circulo central. Bon pa e hungador cu ta Pauletta. Pauletta mas patras pa Beaumont. Beaumont ta haña Marta den parti medio campo. Marta bek riba e banda derecha ta haña Hirek. Hirek, banda robes, purbando na bay laga Ruwently e no ta logra. Ruwently tocando e bala cu Itisian Coffee. Itisian ta buta e bala duro den buraco pa Anthony. Pero nos ta mira Anthony no por kore, ta kokochando riba su pie ei. Saque di gol na favor di equipo di Real Rincón. Marta. Hañando Todey, filtrando e bala dilanti, buscando Van Andeman. Bala cu ta resulta den circulo central cerca e muchanan di VSB. Pase di Chando ta yega cerca Steba. Steba ta lag'ele pa e hungador, e ta lag'ele pa e hungador Papa Isenia. Y ora cu Robert Frans ta drenta y nan ta haci un tackle. Basta fuerte na boca stoma di Papa Isenia. Bo sa ki si ta un parti peligroso Adelina, pasobra ta sera tur bo rosea pone bo ku bon pon ei, henter e wega bon pa move ma. Sigur sigur pasobra men kaminda e kò a tuma lugá ei bo bo kòrda bo bo ta abrí kaba, bo ta abrí anto e e choke e ta bai bira ke men ku bèrdat ta loke papa a sinti. Anto ban wak ke men ya eigenlijk un mester di ke men ta algu grandi pero ta un bala ke men ku por bira peligroso ke men pa Vespo Papa trae bala e ta bira un problema sigur pa Real Rincon. Asina ei, ta berdad, Papa Isenia ta tras e bala. Papa Isenia. Un dje dokternan den tiro liber. Su camiseta ta 55, wak e riba e pantaya bo ta mir'é. Den, den bingo nan ta bisa jinga laga jinga. Ata Papa Isenia. Su e ta djis chanfle bala den area! Ora ku Trinidad ta bai laira su kurpa ta keda un tiki kòrtiku ku nos mira ki ta bai pasa arbitro a pita aki. Water break! Nos a yega aki. Nos yega na water na Boneiru tambe nos tin water break. Nan ta aplika water break break pasobra ta e kalor ta basta kalor ta hasi e dianan aki. Hopi kalor ta hasiendo e dianan aki. Sigur sigur. Nos tin Wa no, ya ku nos tin Adelina serka nos aki, mi ta laga Adelina splika un parti dje water break aki, na ki momento por kisas e por bisa nos FIFA bin ku esaki. Bon, aktualmente na 22 minüt bo ta duna ke men e water break dor di e kayente aktualmente ke men e klima ta kambiando, anto e ta birando ke men mas kayente, anto bo ta duna nan chèns ke men dos minüt pa bebe awa. Korekto. Esaki ta un regla, un di e reglanan ku FIFA a apliká den un di e mundialnan, nos ta kòrda? Sí, sigur sigur den mundial di aña pasá òf kuater aña pasá el a aplik'é, anto aktualmente wor aki ke men ya nos den e klima ku nos ta e no tabata ke men kon mi por bisa bo ke men e no tabata bin na vigor. Pero actualmente ora e clima cambia asina aki mesora ke men bo tin cu hacié ke men den e muchanan laga nos mete unan u nuebe u diesun cu tipo cos bo tin cu hacié. Correcto, te ta keda gewoon pa parti di e federacion cu e ta aplikele den e su campeonato. Den su campeonato e ta bisa bo ke men ke ta aplica pero yu e no tin mag hiba afe veld si. Ke men e diesun hungadornan tin cu keda riba veld laga nan aplica gewoon ke men e regla e ora. Ke men dos minuut bebe awa bay bek. Recto, esei ta informacionnan cu bo por haña sigur sigur di cerca Adelina cu tambe ta un di esunnan cu ta forma parti den e cuerpo di arbitrahe tanto na Corsou, el a yega fluit den exterior tambe y e ta un di esunnan cu ta sigui e reglanan di FIFA pa loke ta trata e parti di refri y nan ta aplica'le tambe sigur sigur ora cu nan ta Haciendo e trabou di refri riba tereno. E ta bon, e partido ta empatá na sero, personan ku ta skucha nos nos via di radio 94.7 FM stereo. I awor si e parti di water break a stop un ratu. Esakinan ta apliké den tur dos mitar di wega, no? Si, den tur dos mitar di wega bo tin ku apliké. Pero de bes en kuando bo mester sa den kayente wega, wega ta bai laga bo, bo ta keda sin apliké. Pero manera ami konosé den futsal, Bo ta, bo ta, bo ta sali pidi time. E, e time ta ekiponan ta pidi e time, pero aki den ta otro. Sí, aki nan gewoon referee ta bisa bo ku nos tin ke men dos minuut di water break, ora yega na 22 nos ta aplik'é, anto ora tur hende ta bai di akuerdo gewoon sí òf no. Esei no por bin di parti dje ekiponan ku pa rekordá e water break ei? Tambe e por. Ke men wak aki nan ta wak, bo ta bisa e refri tin diesshete regla, esaki ta parti di e diesocho. Tin diferente otro ke men ku ta parti di diesocho regla. Bo komo ke men common sense, anto nos ta sigui ke men riba un pia tòg. Ok, e partido ta bai kontinuá ku un tiro liber na fabor di Real Rincon. Nos wak e oloshi a sigui kana, yega 28 minüt i nos ban wak kon e wega ta sigui desaroyá. Árbitro hablando, papiando ku e hungador Jandino Frans. Nos mirando pa wak ta kiko el a pone na su pia. Nos mira, no. E meña. Asina ei, ora nos wak e ta dunando instrukshon, Jandino ta drechando e mei ei. Ya. Tur e kosnan ei mester tene kuenta kuné. Sero pa Real, sero pa Vespo. Arbitro ta pita e partido ta continua. E bala ta sigui drai riba e yerba artificial cu ta na nomber di James Pablo Kroon yegando cerca cerca Decho pero Decho por controla e bala entregando awor na e hungador Trinidad. Tiro di Seiba ta dal den e barrera. Ora cu okinan Decho ta pasa bay bringando e bala cu Chando. Pitazo ta bin tiro liber na favor di Decho Piar. E ta cay sinta mesora. El a hay un score basta duro bani su enkel mi ta kere. E la zona, e la zona, nos a tende e zona. Nos a tende e zona, pero decho ta ok. E ta bisti su sapatu bek, e ta bek riba pia, kier men di tur kos ta bai kontinuá manera nada un pasa. Robert Frans ta tras dje bala. E ultimo hombre, kapitan di Real, ta dal e bala dilanti poniendo Jairo na kareda. E bala ta pons den laira, peliger ta ei, pero Wewe ta yega na tempu pa e rechasá e bala saka na banda. Sake di banda na favor di Real Rincon, Beaumont. Noni Beaumont. E ta buscando Jairo. Cabezazo kinan di Bernabela. Rechazo ta bin di parti di defensa. Domina pa Steiba. Vespo armando un ataque riba e banda drechi. Poniendo Jandino na careda. Jandino ta domina e bala. E ta e ta purba na bai laga Robert. Ta purba na bai laga Robert. Robert ta bringa e bala. Bon, Robert bon ta bai laga e fácil tras no si. Robert ke tu bai ke bala den su poder awor. E ta ta e bala, e ta ta e bala. E ta ta e bala. E bala para ketu ketu net na liña corner. Bringando e bala ku Jandino. Robert. Jandino. E ta laga e bala kinan. Bandera bai laira na un tiro liber na fabor di ekipo di Real Rincon. I decho ta bai suelo un bia mas aki. E pia keda hasi doló. E pia keda hasi doló. Decho mester atenshon. Decho mester atenshon. Noni cambiando e bala riba e banda drechi den su territorio. Ahí esto mira Todey ta corre slip dal abou. Pero ta back riba pia atacando Vespo. Buscando e jugador. Buscando Bobay Trinidad. E tiro la strafa. Mansu mansu de man de portero Jonas. Real Rincon tin 10 hungador riba tereno. Pasobra nan ta atendiendo ku Decho pafó aki. Segun mi Decho lo no por bai sigui den wega mas manera nos ta mira aki. E bala di Per. E ta dal den kurpa di Ruwently. Sali na banda. Sake di banda pa Real Rincon. Bernabela. Pa Trinidad, pero e ta resulta cerca Fabio, ta kita un, e ta purba saca di dos. Bon pa Lazy Pauleta. Lazy tardando un poco, perdiendo e bala cu Chando. Bala ta resulta cerca e hungador Itisian Coffee. E ta entregele dilanti, pero e ta yega cerca Robert Frans di Real Rincon cu ta hañando Rutger Todey. Rutger biaha si ta domina e bala sin dal abou. E ta cambi'e Riba e banda drechi pa Yanga, butando e bala bon dilanti pa Arneman ku ta na kareda, pero Wewe tambe ta yega na tempu, entregando na Cooks. Cooks dilanti pa Steiba. Steiba di Vespo. Steiba di Vespo ta bira riba su pia drechi. E ta bai bek riba e banda robes. Einan e ta haña e hungador Itisien. Ataka no, ta Isenia. Isenia! Isenia! I e ta kap, e ta hasi chanfli, e ta purba na sali fe dje hungador. E kruse ta bini! Rechaso di Noni ku ta keda den man dje portero Jonas. Empatá na sero, Fabio Irek ta lope e bala dilanti, pero kinan Ruwentley Anthony ta bringa e bala. Bon, pero Lazy atacando. E bala saca, e bala ta na favor di equipo di Real Rincon. Saque di banda. Nos ta hungando edad di homber. Adelina, bo sa ta cuata edad di homber? Sea 33, 33. Prome tempo. 33 minuut di prome tempo e sake. Ora ku tin un pushamentu kòrtiku chikitu i nan árbitro ta pita tiro liber na fabor di Vespo. Tiro liber na fabor di Vespo, empatá na sero. Decho ta bèk den wega. Decho ta ei. Decho ta bek riba tereno. Wentley Anthony ku un pase largu te den área grandi kabesá pa Robert Frans. Poniendo e bala abou ta Noni. E buskando Decho. Decho no por kontrolá. Trinidad ta gana e bala. E ta buskando e hungador Itisian Koffie ku ta pèrdè e bala ku Fabio Ire. Gañando Clarenda. Nan ta pusha Clarenda. Tiro liber na fabor di Real Rincon. I mesora árbitro ta yama Ruwentley Anthony pa e papia ku Ruwentley. Pidiendo Ruwentri pa bai un tiki mas trankil paso si no su man ta kuminsá bai saku. Tiro liber na favor di Real Rincon. Noni Beaumont ku su pase dilanti, bon pa Lacey, e bala ta kai bon serka Lacey. Aki tin swing den bashi ponche, ora Lacey ta keda ku e bala ku un tiro! No pasó nada, sake di gol pa Vesbo. Mientras tin un free kick, arbitro a pita free kick, Carchiel ta kai tambe pa Bernabela. Bon, asina ta si ora ku refri duna bo un ventaha e no fluit e free kick, esun ka komete e infrakshon por spera un karchi despues di hugada. No ta asina, Adelina? Sigur sigur ke men e ta duna e ventaha pa e wega bai, anto biniendo ke men ora e wega para e ta bini bek ke men bin kastiga ke men esun ku a komete e infrakshon. E sake di gol kobrá. Kabesaso di Marta. Lacey tambe ta kòp. E ta resultá serka Wendrison Marte den parti defensivo. Kambiando riba e banda robes pa Cooks ku ta dale den kurpa di e hungador di Real Rincon ku ta bira un sake di banda. E sake kobrá, otro sake di banda na fabor di Vespo. Sero pa Vespo, sero pa Real Rincon. Aki den promé tempu. Bala krusá den área. Kita bon pa Noni, ta rechasá. Dominá pa Clarenda, rechaso di Wendrison Martes. Ora ku sake zona, nos ban wak ku ta bai tin karchi. Ora ku Ruwentla rechasá e bala, e pia di Jairo Clarenda a enkontrá e pia di Ruwently Anthony. Nos a tende, nos a tende zona. Sero pa Real Esei ta na Rincon. momento ku nan tur dos a bai Aki den buska e prome bala. tempu. Bala krusá den área. Kita bon pa Noni, ta rechasá. Dominá pa Clarenda. Spera Rechaso ku di tur kos ta Wendrison. ok ku Ruwently. E tipo di di infrakshonnan aki ta un poko peligroso. Nan por Kaba ku rendimiento di e hungador riba tereno. Ken por bai un manera ke ke mas, Adelina? Sigur sigur bo tin tur rason, pero ta p'esei ke men wak nos ta wak algu djafó, e refri ta wak su aktual. E por tuma desishon ke men aktual kiko e kos ta. Bo komo ne? Einan e kosnan ta nan ta nan ta bira un tiki problema. Bo komo ne? Ok, ke men Ruwenti ta bin un ratu pafó aki nos ta kompondé di parti di e masahista. Nada un pasa ainda, Ruwenti ta den vèlt ketu bai. Ke men di Ruwenti tei. E bala krusá! Dilanti, kabesaso di Robo Frans. Ora ku Decho ta purba na dominá e bala, e rechaso ta bini di Marta. E ta resultá bèk serka Decho, kambiando e buskando Hirek. Hirek dominando, perdiendo e bala kinan ku Trinidad, pero e mes ta bolbe gané. E ta tok'el un poko patras pa Noni ku ta rechasando e bala. Bala ku ta bin bon skeda den wega. I akinan bo ta mira Clarenda ta drenta, Bernabela ta rechasá. Kabesaso di Noni, kabesaso ku ta bini di parti di Irek pero kita pa Jandino Frans buskando Isenia. E bala kita bon pa Yanga. Ku ta resultá den parti defensa di Vespo. Awor ta Wewe tambe ta kore kab'é gai ei, pero el a keda riba pia, pero el a nèt bon pa el a rechasá e bala. Bo maginá bo ku Wewe ta rompe kaka i men kon ku Rutger Todea awor ta kon. Ke muchanan kin dal e sopi den fin di weekend. Of e sopi ta muchu fuerte. Tocando equipo di Vespo cu Jandino. E ta buta e bala riba su pia drechi. E ta dale den curpa di Hirek. Hirek ta lope dilanti bunita. E ta purba na lope atrobe pero Chando ta pasa cop. E bala buta dilanti domina akinan pa Itisian Coffee di Vespo. Itisian ta kita bay laga Marta. E ta buscando Isenia. Isenia ta domina. Isenia cambiando e bala bon riba e banda drechi pa Trinidad cu ta domina. Bandera bay laira. E casi cas ta bon traha di parti di defensa di equipo di Real Rincon. Offside. E bala cambia Marta, domina pa Gato. Gato, Gato ta pidiendo cambio. Gato pidiendo cambio. Nos ta ban wak. Ki ta bai pasa? Ta bai tin un cambio. Bai tin un cambio den equipo di Vespo. Nos ta mira esaki ta Oswin Luciano. Ta esun ku ta bai drenta. Nos ta kere sigur ta na lugar di Ruwentley Anthony. Ku no por bai sigui, el a pidi cambio. E partido ta bai kontinuá. E sake di banda, dilanti kinan kabesá pa Fabio Ire ke ta kai serka Bernabele ku ta mata kon pecho ta rement'é mand'é dilanti. Bala ku ta bounce. Ah, Jonas. Dominando e bala ta Lacey Pauletta. Ta cana bay meimei tereno. E ta sigui avansa, hañando Clarena, drentando fuerte nan wea weter. Bala ta resulta cerca pa Paisenia. Tocando cu Jandro Seiba. Seiba ta buta riba su pia drecha, ta buta riba su pia robes. Tin kele den buraco pero no ta tin hungador. E portero tin e bala ta sak'el mesora riba e banda robes, dominá pa Lacey Pauletta. El par Lacey ta saka bunita ta bai laga Bernabela. Atakando ekipo di Real Rincon. E pase meimei di pia di Jandino ta resulta serka Fabio Irek. Irek ta krusa e bala den area dominá pa decho. Portero ta sali. Laga nos mira tiro di skina. Tiro di skina na fabor di ekipo di Real Rincon ora ku Olosha sigui kana. Olosha sigui kana yega 41 minuut. Nos ta hungando di e prome tempu y e cambio ta wordo tuma lugar. Nos ta mira te hungador Luciano a drenta e partido na fabor na lugar di Ruwentley Anthony. El a drenta pa bay hunga riba defensa riba e banda defensa riba e banda robes of banda drechi di Vespo. Nos no conoce Luciano como un de hungador cu ta hunga defensa. Mas bien nos conoce Luciano mas den e parte ofensivo. Nos wak kiko e por haci den e parte defensivo. E cruce, cruce ta bin cabezazo, e peliger te ahi ora cu Clarenda ta bay purba tira un chalaca y ta bay e karchi tambe. E mester haña e karchi kina Adelina? Bon, bo ta hungando un hugada peligroso cu bo no ta tene cuenta ke men cu bo oponente. Bo comprende? Enton ta pesey e ta bira un karchi. Korekto, karchi el ta kai pa Clarenda ora ku el a bai purba tira un chalaka meimei tres hungador. I asina e ta haña su karchi el tambe. I un dje hungadornan di Vespo ta keda leshoná dor di e chalaka ku Clarenda bai tira na e momento ei. Hugada peligroso. Esei nos ta yele den kua dje reglanan? Regla 12. Esei ta regla 12. Mi ta bai bis'é, pero mi di pa mi bisa kor obes, mi mi puntra un hende ku sa. Ya, pero den, den e buki regla, e regla ku ti hopi hende tin mas problema kuné ta regla 11. Dikon? Offside, offside no. E offside, tur hende tin problema ke koi. Ta pensá nan a bin ku VAR e ori. Ah wel, si, si, si. Pero ya, si bo wak e tambe ke ben, si bo tin bo reglanan dominá, bo ta, bo ta, bo ta dominá ke men e wega fásil. Bo komprendé? Pero ya, pa e hendenan ke men públiko ku tipo kosnan ei, regla dje esun problema. Tur kos ta kla, nos ta bai sigui ke wega e bala ta bai sigui drei riba e wega e yerba artifisial na nomber di James Pablo Kroon. Saludo pa James Pablo Kroon, mucha di tur hende. Ku rason pa tur hende, James Pablo Kroon no. Saludo pa Mariana tambe. Gran trabou di Mariana djabièrnè. Tremendo trabou. E nan tin ku kuminsá komprondé e kos si òf no, Mariana. Bo tin Renny, bo tin Raya Marta, bo tin Siki Koucho i nos tin Mariana. Nos tur no ta meun ko. Clarenda. Recto, te, te, Mariana di si bon ke tende, bista yo mi mire. Awo mira ken, Mariana of e wega? Ah, mi mire wega. Atacando Real Rincon, bala ta cerca, Fabio Irek, riba banda robes, ta purba sali for di Luciano, ta logra tambe. De área grande cruzando, bala bou, bunita, ta yega cerca Robo Frans, den e parte ofensiva, tiro di Robo, de man di e portero. Robert Frans ta den e parti ofensivo. Por poko ta skore e gol. Cooks na banda pa Isenia. Perdiendo e bala. Isenia ta gana e bek. Isenia ta bole perde. Arbitro ta pita na favor di Isenia. Sero pa Real, sero pa Vespa. Nos ta hungando e final di Copa Dia di Boneiru ora ku nos tin 44 minuut di e prome tempu. Kasi sigur ta bin un dos minuut adishonal ariba dor di ku ta tin e water break. E bala resultando serka Chando. Chando ta kambi'é pero kita pa Beaumont. Beaumont hisando kara buskando un kompañé ta filtra e bala bon ta resulta serka Jairo Clarenda. Nan ta duna un minuut nan ta duna. Un minuut nan ta dunando adicional ora cu arbitro ta pita un saque di banda na fabor di Real Rincon. Nos a tende publico grita hey banda nan. Di un pushamento cortico y banda nan. Ate kote bin, wake wake wake. E cayente wega semper bo ta ñe. Bo ta ñe. Bo a bira ei. Karchi el ta kai pa Wen, esaki ta Hendrickson Cooks ta haña karchi el. Anto nos a bisa karchi el sin di nodi. Karchi el pa papiamentu pa reklama pa reklama arbitro. Esaki ta e úniko problema ku nos tin serka e hungadornan na Boneiru. Bo ta buskando un karchi sin tin mester. Atakando Real den parti defensivo ku Robert Frans. Robert ta kita un. Robert ta pèrdè bala, e ta dale den kurva, e ta sali bon for di dje si pasobra e bala ta bira Saki di banda na fabor di Real Rincon. Fabio Irek buskando kinan van Arneman. Arneman ta pone bala boy, ta entreg'é bek na Irek. Irek hisando kara White ta bai kambi'é. Pase bon kambiá. Koriendo nan ta Lacy. Lacy ta kore, ta yega e bala. E no ta yega e bala. Saki di gol na fabor di Vespo. Nan a duna un minuut adishonal ke men di esaki ta e ultimo hugada den e prome tempo aki. Un saludo pa Obi Winklar. Obi, oh, cameraman, oh, cámara escondido. Cámara escondido. Obi Winklar que tiene un cámara escondido. Atacando Vespo, pase bonita pa Trinidad, en por domina. Rechaso di Noni. Bala ku ta resulta serka Hirek. Hirek ta kita bai. Hirek ta kapa e ta warda. Hirek purbando na sali for di Tician Coffee. Tiro liber na fabor di Fabio Hirek. Tiro liber na fabor di Fabio Hirek. Robert Obi Winkler. Cámara escondida. Robo Frans ku su pase dilanti buskando Clarena e ta dominá poniendo e bala abou pero kitando e bala kinan Luciano e ta dale den kurpa di Clarena, Clarena ta tene ku kara ei ta kere lo ta tin hugada di e parti prome di parti Trinidad. Ora nan ta pidi atencion mesora pa Clarenda. Cero pa Real, cero pa Vespo. Esaki ta e narracion cu ta sona te den bo curason riba nos oloshi. Ya nos a bolto 45, te hasta nos hunga e un minuut cu nan a duna di descuento. Mi ta kere arbitro lo a tene cuenta si cu e water break. E water break cu ta mas o menos un dos minuut ney. E arbitro si ta tene cuenta cu esey. Saludo pa Jumiro Piar. Jumiro ta den preparacion, e ta den training pa otro aña ta e bek como arbitro. El a bai tuma su refreshnan den cursonan of e tambe ta bai cursonan pa bai refresh su mente pa e bin skerpi skerpi otro aña bek riba tereno como arbitro. Jumiro. Piar. Beton, beton. Bala saca y arbitro ta wak Oloshi. No, ainda no. Bala domina pa Papa Isenia. Tocando pa tras, buscando Cooks. Cooks. Un poco dificultad. E pase ta bin dilanti den parte defensivo. Coriendo y nan ta Rutger Todey. Rutger ta hande bala, ta hande bala. E ta laga e bala sali na banda. E ta bira saque di banda na favor di Real Rincon. Saque di banda na fabor di Real Rincon. E publico t'ey. E publico t'ey. Ta nos fanaticonan cu ta sigui nos riba nos plataformanan di Facebook, YouTube, Seifi y tambe Telbo. Atacando Real. No, Vespo. Bala ta resulta seca. Bala ta resulta cerca Noni. Bomon dilanti. Juega ta hungando ketu bai. E arbitro, e arbitro no sa ki ora ta caba e prome parti. Atacando Vespa un bia mas. Etisian Koffie pa Jandino Frans. Jandino ta tira la strada e man dje portero. Awor si e refre wak su oloshi. E ta bolbe wak e. Nos wak e ta wak e di tres bia. La wak e di tres bia ke men di tur cos ta cla. E arbitro, e arbitro ta pita. Si, claro. Final di e prome 45 minuut. Adelina, un 45 minuut, tur dos ekipo batayando. Duna nos un descripcion con e wega draai e prome 45 minuut. Bon, actualmente manera ke men ku bo a bisa hoy nos ta sinti ke men falta di Arton, ke men esei un ta kita ni pone, pero ya, bo por bo por bisa awoki ke men e wega ta den balanse. Bo komende e wega ta den balanse, tur dos ta poniendo ke men atake riba otro su gol, pero mas oportunidat a keda na Vespo ke men ku a haña par di oportunidat di por a hinka gol. Korekto, esei ta djis un parti kòrtiku update di kon e wega draai den e promé 45 minüt. Nos ta bai pa un break pa nos kasnan komersial ku ta hasi e transmishon posibel. Ya djis aki ratu nos ta ei ke di dos parti. Studio, take over! Multipost Boneiru awor tin tambe su Copy and Print Center ku mas servisio pa Boneiru. Servisionan di kopia, traha banner, print T-shirt, sticker, badge pa kompania, business card di karton òf plèstik. Tambe pa diseño, sertifikado, invitashon òf flyer ta na Multipost Copy and Print Center bo mester ta. Nan ta representante tambe di mashinnan di kopia di kalidat haltu manera Toshiba, Lexmark i Ricoh. Bo por kumpra òf lease. Pa mas informashon yama telefòn 717 36 60 òf 717 36 44. Pa servisio, kalidat i bon preis ta Multipos Boneiru, Kaya Industria 2. Cactus Accounting Services pa mas di 25 aña sirbiendo komunidat di Boneiru. Nos tambe ta aportá na desaroyo di futbòl boneriano. Éksito na tur ekipo ku ta partisipá na kampionato 20 22. Koriente i awa na kas ta asina normal pa nos, p'esei mayoria bia nos no sa kiko hasi na momento di storing. Si bo no tin awa ni koriente, bai chèk promé. Si e problema ta den bo propio instalashon, hasi uso di e lista di instaladónan di web i tuma kontakto ku un pipefitter eksperensiá òf un instaladó. Pa mas informashon tokante e stapnan ku mester tuma den kaso di storing di koriente òf awa di bebe, pasa tuma un foyeto di informashon na nos kantor prinsipal na Kaya Grecia òf bishitá nos wèpsait www.webbonaire.com. Sicilia Motors, e dealer ofisial di Nissan i Kia aki na Boneiru tin un gran sortido di outo pa ofresé. Kia Picanto, Kia Sonet, Kia Seltos i e Kia Sportage 2022. Tambe Nissan Versa, Nissan Sentra, Nissan Qashqai, Nissan X-Trail, Nissan Kicks i e último modelonan di e famoso pick-up Nissan Frontier 2022. Na Sicilia Motors su garashi bo por akudí pa reparashon i servisio. Tambe nan ta ofresé servisio pa lease outo. Pa un outo konfiabel i di kalidat ekselente, drop in na Calle Industria shete òf tuma kontakto ku Sicilia Motors na telefòn 717 55 05 òf via WhatsApp na 777 55 05. Sicilia Motors, no soñ'é, kor'é! Multipost Boneiru awor tin tambe su Copy and Print Center ku mas servisio pa Boneiru. Servisionan di kopia, traha banner, print T-shirt, sticker, badge pa kompania, business card di karton òf plèstik. Tambe pa diseño, sertifikado, invitashon òf flyer ta na Multipost Copy and Print Center bo mester ta. Nan ta representante tambe di mashinnan di kopia di kalidat haltu manera Toshiba, Lexmark i Ricoh. Bo por kumpra òf lease. Pa mas informashon yama telefòn 717 36 60 òf 717 36 44. Pa servisio, kalidat i bon preis ta Multipos Boneiru, Kaya Industria 2. Mama kisas awe mi ta ni balora bo. Mama kisas awe mi ta ni realisa. Si un dia bo no tei, mi no por ni imagina esei. Lo m'a cambia mi bida si ainda bo ta tei. Danki p'e dianan ku bo lanta trempan. Danki p'e dianan ku promé m'a pensa pa traha mi pan. Di e tiki ku tin mester a spar pa mañan. Ku bon ta gusta corn beef, sey ta bo kuenta ruman. Biba aki, biba aya, pero nunka riba kaya. Tata riba basements, pero skol si mi por faya. Keda buska atenshon den skuridat di mi mayornan. Mi por para den sapato pa por deal ku nan dolornan. Pero key, mi tabata sinti basta okey. Net esunnan ku mas stima, lastima ku nan no tey. Aprecia loke bo tin. Cas di palo ta kizim. Santa Cruz ero te na fin. Ta di mondi mi ta bin. Hende mondi nos ta. Y nos ta hende di lama. Oh danki Dios pa tur cos. Nos te yu privilegia. Agradecido mi ta pa tur hende mondi cu mi ta. Mi nunca gusta scol pa na di mundo mi ruman. Mi sempre a odia fek di lanta mainta trempan. Y mi ni haci mi les bay scol gaña juffrouw cu ta cacho come huiswerk. Papa si bo ta scucha mi, mi sa bon bon bo stima mi. E atencion cu m'a pidi p'e ba duna e muhe cu ba laga mi mama p'e. Tin cos cu mi ta comprende, pero si papa ta feliz nos tambe tin cu ta feliz p'e. Oh no, mama kisas awe mi ta ni balora bo. Mama kisas awe mi ta ni realisa. Si un dia bo no tei, mi no por ni imagina esei. Lo m'a cambia mi bida si ainda bo ta tei. Bo tin cu siña perde pa bo sa ta con ta gana. Den bida bon por gatia, mas ora ta den picana. Bo tin cu wak bo caya pa su amigunan ta cambia. Tin cu tei pa semper, pero tin cu tei pa ganga. Sin e bida ta no ta tur hende ta consciente. Bo tin cu acepta y biba keda deal cu hende, oh yo. Mucho sabiduria, nunca si mi dom. Tin cos ta keda asina, ora e palo crece grom. Cabes duro mi ta tin, tempo y traha som. Wega y domino, bay palo bebe menti rom. Para pafó warda Benito bin fo'i dom. Pop ta bati duro come menti bubble gum. Mama kisas awe mi ta ni balora bo. Mama kisas awe mi ta ni realisa. Si un dia bo no tei mi no por ni imagina esei. Lo m'a cambia mi bida si ainda bo ta tei. Si bo ta on den carnaval, sòru pa bo reisa bo dede. Ey, si bo ta on den festival, sòru pa bo reisa bo dede. Ey, anto si bo ke baila crioyo, y ey sey ta na beba bo, ay sòru pa bo bebo mi baile. Ay, so mi bo dede, so mi bo dede, so mi bo dede, mi di ey, ay so mi bo dede, so mi bo dede, abo no kasa dede, mi di ey, olo crioyo vai. Si bo ke baila crioyo. krioyo. Anda tur hende ke baile. Anda tur hende ke goze. Anda tur hende ke baile. Anda tur hende ke goze. Seguimos? Sí! Paramos? No! Seguimos? Sí! Paramos? No! Ai nos a sigui? Sí! I nos a para? No! Ai nos a sigui? Sí! Ai nos a para i no nos stop e carnaval. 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 Ai no nos stop e carnaval. No nos stop e carnaval. Ai no nos stop e festival. No nos stop e carnaval. Bula die. No nos stop e carnaval. Bula die. No nos stop e carnaval. No nos stop e carnaval. No nos stop e carnaval. No nos stop e festival. No nos stop e carnaval. Todos no bisti ku mi ko. Todos no bisti ku mi ko. Todos la ke para. Todos no bisti ku mi ko. Todos la ke para no. Todos Santa Gustewe. Todos la ke para no. Todos Santa Gustewe. Todos si bo pore. Todos no bisti ku ne. Todos si bo pore. Todos no bisti ku ne. No nos stop e carnaval. No nos stop e carnaval. Ay, no nos stop e festival. No nos stop e carnaval. Ay, ban ku ne na boka. Ban ku ne na boka. Ay, si ban ku ne na boka. Ban ku ne na boka. Ay, si a fiesta no va a bailar, we. Ban ku ne na boka. Cuando fiesta no va a bailar, wo. Ban ku ne na boka. Si ban ku ne na boka. Ban ku ne na boka. Ay, si ban ku ne na boka. Ay, Dios mío. De boka, no sabe. De boka. Si vai. De boka. Vai, no sabe. De boka. No sabe, vai. De boka. Gente goza bi. De boka. Gente goza bi. De boka. Gente goza bi. De boka. Gente chora aki. Huntu ku Yeisei. Nos a goza bai. Huntu ku Yeisei. Nos a goza bai. Bai si nos a bai. Bai si nos a bai. Ai den boka. Si den boka. Ai den boka. Si den boka. No nos sabe carnaval. No nos sabe carnaval. No nos sabe festival. No nos sabe carnaval. Ai si no nos sabe carnaval. No nos sabe carnaval. Ai no nos sabe festival. No nos sabe carnaval. Danki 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 pa bo na casa. MJ. Hola, ¿cómo estás? Laga mi cana e camina aki atrobe. Dime por qué te vas. Ojalá sa ku bo ta bai i bo n' ta bolbe. Baby, mi ke pas. Splika mi ki mas si falta atrobe. Paso mi ke mehorá, pero casi nunca mi por logr'é. Yeah, yeah. Sosega, cada boca mira por pintura. Hasi loke bo desea, cada bo corazón ta Baby, lean back, sosega, cada boca mira por pintura. Multipost Boneiru awor tin tambe su Copy and Print Center ku mas servisio pa Boneiru. Servisionan di kopia, traha banner, print t-shirt, sticker, badge pa kompania, business card di karton òf plèstik. Tambe pa diseño, sertifikado, invitashon òf flyer, ta na Multipost Copy and Print Center bo mester ta. Nan ta representante tambe di mashinnan di kopia di kalidat haltu manera Toshiba, Lexmark i Ricoh. Bo por kumpra òf lease. Pa mas informashon, yama telefòn 717 36 60 òf 717 36 44. Pa servisio, kalidat i bon preis, ta Multipost Boneiru, Kaya Industria dos. Un saludo pa Christy Davelar. Hey, nos ta ahí. E di dos parti ta cerca di cuminsa. Awe Christy sintá den stadion di Boneiru ta wak e gran final di Dia di Boneiru. Christy Davelar, fanátiko di Victory Boys. Fanátiko di Victory Boys. Tur kos ta kla, arbitonan ta riba tereno, nos tin Real Rincon, nos tin Vespa tambe riba tereno. Nan tin un me konferensia di mesa rondoi den di dos parti aki. Asina nos bai wak ken ta bai ke kopa dia di Boneiru awe. Tur kos ta kla. Adelina tambe ta den nos banda aki, el a bai freska garganta. Den aki el a bai freska garganta ku awa. Men, awa pasobra ta hopi kalor ta hasiendo. Hopi kalor ta hasiendo rumannan. Mi tambe bai dal un poko awa einan. Pa nos bin bek. Pa asina duna bo e di dos parti di e wega aki ku ta empatá na sero na e momentonan aki. Saludo un bia mas pa Obi, tambe un saludo pa hendenan di Hobon aya na Barranquilla siguiendo e partido aki. Hobon, Hobon 35 plus, Hobon 35 min, Hobon 50 plus. Saludo pa nos tur tur siguiendo e wega aya na Barranquilla pitazo, bala cuminsa lora riba yerba artificial na nomber di James Pablo Kroon. Saludo pa Obi cu ta cama, nos cameraman invisible. E ta ahí. De hecho que bala den círculo central nan ta tumbe, arbitro no ta pita. E bala domina aki nan. Awor ekipo ta haña Vespo ta manda direccion. Vespo ta manda direccion noord, Real Rincon, no, direccion zuid. Real Rincon ta manda direccion noord. Un cambio den equipo di Real Rincon. Nos mira ken a drenta e wega. Levi a drenta e wega. Sí, Levi a drenta e wega. Y den Vespa tambe tin cambio. No, Levi no, anta Levi no, ta kua ta kua jugador ku nos a mira. Yeah. Number 14 drenta. Santiago, Jameson Santiago. A drenta wega. Jemrick, Santiago drenta wega. Atacando el equipo di Real Rincón, Yanga pa Santiago. Santiago, e ta purba bai riba su banda drecha, e ta entrega e bala na Lacey Pauletta. Lacey ta bai cruza, e ta cruza den area. Bo bon kita akinan pa e hungador Bernabela. Saque di banda na favor di Real Rincón. De otro e ruman Piar ku ta Jimison. Piar a drenta pa Vespo. Bala rechasá e ta den laira. Ora ku Steiba ta purba na dominá, yegando i nan, Steiba ta saka, no, Santiago ta saka e bala na banda na fabor di Vespo. No, Rea Rincon. Bala dal den pia di Steiba. De parte defensivo, Robert Frans tocando, abriendo bala riba banda robes pa Noni. Noni ta bute bala abou. Noni tocando un bia mas pa Robert Frans. Isando cara wak, ta bai ke pase largo dilanti, poniendo un jugador Fabio Irek na carrera. Nos tocando dos minutos di dos tempo. Fabio Irek. Na ta perde bala kinan. Saque, saliendo de ataque de equipo di Vespo. Bala toca pa Papisenia, pa Steiba. Steiba. Ta perde bala, pero Papisenia ta hinan pa ricibi. Papisenia ta sigui move cu tranquilidad, ta laga e bala bai. Pa Chando. Chando ta cambia pa Cooks. Cooks ta canando, drentando. Cooks drentando. Ta laga e bala bai riba e banda robes, poniendo Trinidad na careda. Corriendo Trinidad teniendo e bala den tereno. E ta purba sali cu e ta hunga e bala cu Cooks. Cooks. Cooks, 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 Cooks perdiendo e bala cu Yanga. E ta tarda un poco, e mes ta bringa e bala, e ta yega e bala bek. E ta sali na banda na fabor di Vespo. Sake di banda pa Vespa e bala bek den tereno dominá pa Chando. Chando mas dilanti pa Trinidad. Trinidad ta bai laga. E ta kap, e ta warda. E ta pèrdè e bala, nan ta ten'é. No árbitro no ta pita. Ora ku Yanga nan ta bash'el abou, awor si árbitro ta pita na fabor di Real Rincon. Tres minüt nos tongando di e di dos tempu. Empatá na sero. E final di Kopa Dia di Boneiru. Marta. E parti medio campo, cambiando e bala dilanti, poniendo Hirek na careda, coriendo Hirek. E ta cu e bala bunita, drentando den area. Hirek ke tu bay, perdiendo e bala ke defensa. E ta resulta awor cerca Jandino Frans di Vespo. Nan ta pusha Jandino, tiro liber. Marta. E arbitro ta yama Marta pa bisele, ay, poko poko ke tipi hugada nei, paso si no man ta bai saku mesora, karchi. Bon públiko awe. Djabièrnè último ta tin seishen piku fanátiko ku a bin wak Real Vespo. Nos ta premirá esei tambe den awe nochi. E bala ta sigui drai riba e yerba artificial aki den Stadion Antonio Trinidad riba e banda derechi di ekipo di Vespo. Ora ku Alexander Piar. No, esei ta Jamison Piar. Jamison Piar. Sake di banda na fabor di ekipo di Real Rincon. Bon bataya, sigur sigur awe. E pase buta otro cabezazo saque di banda pa Real Rincon. Decho, pa Noni. Noni ta bira bai riba su pie robes. Bala ta sali un bia mas na banda. Pa Real Rincon. E un pabien na nos seleccion di Boneiru awe ka sa di gana ku di Sint Maarten ku score di 2 pa 1. 2 pa 1. Seleccion di Boneiru U17 a gana di Sint Maarten U17. E bala ta cerca Steba. Perdiendo e bala. E ta ganele back. Fabio Irek. Pa Real Rincon. Su pase filtra dilanti poniendo Clarena na careda. Clarena ta core. Clarena ta cruza. E cruce ta bon. Buta pa Santiago na banda. Saque di gol pa Vespo. E saque di gol cobrá pa Marnix Sicilia. Duro dilanti. Cabezazo di Marta. Clarenda ta purba na dominá. Rechazo di Luciano. Luciano tocando defensa wesi. Bon. Atacando Vespo. Portero ta sale. Tiene bala den su poder. Jonas. E bala den su poder. Jonas sa ku Copa ABCS ta planeando pa tuma lugar luna di november. Probablemente na Kòrsou. Se biaha pero yegando einan Bernabé ta dal e bala den kurpa di Santiago ta bira sake di gol. Si, Kopa ABCS nos ta bay aña. Kaminda bo tin e kampion, nos a komprende ku ta e kampion i supkampion den islanan ta bay partisipá den e Kopa ABCS aki. Sint Maarten tambe ta den. Ke men bo por baña bo ku ocho ekipo nan ta bay hunga na e sede te na e momentonan aki ta Kòrsou. Aki nan nan por bin pasobra nan tin drecha e stadion. Vespo saliendo ku un plan di atake era ku Piar ta laga e bala dal den kurpa di Noni bira Un sake na su fabor. E ruman Chando ke bala. Chando ta swing den bashi pero e ta keda ke bala. Sake di banda pa Vespo. Copa ABCS. Jandino. Jandino. Jandino bringando e bala bon. Jandino. Jandino ke tu bai ke bala. E ta entregele na Piar. E ta lege cruza ta bini. Cabezazo bon kita aki na Jandino bringando e bala ketu bai. Decho ta gana e bala Jandino bringando. Robert ta keda ke bala. Bandera bai laira. Tiro liber na favor di ekipo di Real Rincon. Ora ku na tumba Decho. Decho ta tene pia un bia mas ei. Tiro liber. Mester tin ganador awe. Mester tin un ganador pa bai ke titulo. Empate ta konta. De final aki empate ta konta. Nos punta Mariana. Mariana un felis anochi pa bo. Si e wega ta empata, ki ta bai pasa? Bonochi na bo radio escuchasnan. E wega aki ta bai mesora penalti. Dime mesora. E wega caba, nos ta bai penalti. Atacando Vespo. Jando Steven no por a controla e bali. Jando no por a controla e bala. La nos check nos oloshi den di dos tempo aki nos ta hungando yegando dies minuut den di dos tempo. Dies minuut den di dos tempo empata na sero. Rutger Todey su pase dilanti buscando Clarena cu ta purba na domina cu pecho. E ta logra gana e bala bon, e ta but'el e bou, pero e ta perde e bala kinan cu Chando cu ta bay den atake pa Vespo. Den circulo central e ta cruza drenta territorio di Real Rincon filtrando e bala dilanti pero den man dje portero Lafeber. Cambiando e riba e parti drechi pa Santiago dilanti ta entreg'el na Cooks di Vespo. Tocando meimei cu Jandino. Jandino, Jandino avanzando, e ta regele pa Chando, Chando ta saca wak un tiro! Completamente desvia. Saque di gol pa Real Rincon. Nos bai tende comentario di un otro amigo di nos aki. Um, Nos ta bai tene un comentario di Siliey Corbo, no di refri, nos ta bai tene comentario di e wega. Bo comprende? Como ta yando e atakenan di e dos ekiponan? Bon bonochi. Tremendo wega, tremendo wega. Bon wega, balansa, tin gol si. Ta bai tin gol? Ta bai tin gol, sigur sigur. Asina esei ta Siliey. Un di e arbitronan tambe ku ta duna kurso, nan ta duna kurso, nan ta bezig ku e kursonan di refri ku ta tuma lugá. E bala kabesá pa Clarenda, chikitin Clarenda ta bula manera mas altu ku e homennan di dos metro. Atakando Vespo, pero Real ta gana e bala. Papu Marta perdiendo e bala ku Steva, atakando Vespo un bia mas. Isenia ta harma, Isenia ta tira! Tiro di skina! Tremendo tiro Adelina. Sigur sigur, caminda bo duna papa ki chance, bo ta tende mesora, pasobra e tin un bon slai bala, bon slai bala. Bo duna un chance riba su pie robes y bo tin tene cuenta. Bo tin cu tene hopi cuenta pasobra e ta peligroso, e ta peligroso. Tiro di skina pa ekipo di Vespo. Aki den di dos tempo empatá na sero. Isenia, e ta cruza den área, bala ta pasa bai laga tur hende. Saque di gol. Real ta gana e bala. Papu Marta perdiendo e bala ku Steva, atakando Vespa un bia mas. Isenia ta harma, Isenia ta tira! Tiro di Bale ta dale un poco dilanti buscando el chiquitín Clarende. Bia aki Luciano ta gana e bale, ta lagele pa Bernabela. Bernabela tocando un poco mas dilanti riba e banda drechi pa Piar. Piar ta buscando Steva, ta haña Steva tambe. Steva ta kap bira bute bala riba su pia drechi, ta lagele bai bek pa Piar. Piar pa su ruman Chando ku ta krusa. Chando ta krusa, e bala butá bou akinan pa e hungador Trinidad. Trinidad ta kap, e ta rechaso ta bin di Santiago. Sake di banda na fabor di Vespo ku ta buskando e prome gol. Atacando Vespo un bia mas. Papa Isenia cu su pia robes ta cruza. E ta cruza. Bala cu ta bounce yega cerca Fabio Ire. Riba banda robes di Real Rincon den na mes territorio. Ta capa, ta warda, ta perde bala. Kina e bala ta resulta cerca Noni. Noni mientras Fabio ta keda cococha. Noni ta rechasa e bala cu ta dal den curpa di e hungadornan di Vespo poniendo e bala bou ta Steiba. E ta lag'el kina pa pa Jantino hungando tremendo partido. Ta lag'el pa Frans. Ah no, Isenia, Isenia ta avanzando riba e banda robes, e parti izquierda ta coriendo, pone, teniendo e bala toch den tereno bon, ora cu rechazo ta bini! Pafó e stadion. Saka di banda pa Vespo. Mientras Fabio Irek lekshoná. Fabio Irek lekshoná. Mesora ta en atenshon. Den luna di november shonan keda pendiente Copa ABCS. Segun mi ta loke nos conoce di Copa Antiñano antes, awor aki nan a trece S aden. S antes bo ta ta un Copa ABC di seleccion cu tabata seleccion di Surinam tabata bin ke S. Awor aki nan ta bay haci un Copa Antiñano, ah mi sa Antiñano, awor e Copa ABCS. Pero e S ta di Sint Maarten. E S ta di Sint Maarten. Atacando Vespa cruce di Cooks. Domina. Rechazo ta bin di Decho Piar. Sí, awor que ta bay bira Copa Antillas Best. No, pero bo tin Aruba tambe, no? Copa Antilla Best A. Saque di banda pa Real Rincón. Nos ta ungando den di dos tempo empatá na sero. Leonard Yanga ke bala den su poder, e ta entreg'ele patras pa Todey, Todey filtrando e bon pa Decho ku ta entreg'ele na Robert Frans e kapitan, bek pa Decho, Decho den parti medio kampo ta kap drenta den sirkulo sentral mas dilanti ta haña Lacey Poletta ku ta buta e bala pa Marta, Marta e bala kita akinan pa Chando, domina pa Trinidad di Vespo atakando ekipo di Vespo un bia mas ku e hungador Trinidad ta entreg'ele bala na Isenia, Isenia buskando Steiba bala ta muchu duru pasa pa Steiba ta yega den man dje portero. Esaki ta e narashon ku ta zona te den bo kurason. Niun hende no ta drumi wenochi pasobra nan ta klabá tras di nos plataformanan di televishon. Dilanti e bala dominá pa Santiago di Real Rincon. E ta entregá e bala bunita akinan pa Lacey Poletta tambe ku ta hungando tremendo partido pero e ta pèrdè e bala. Ku Kuksu ta buta e bala pa Steiba, koriendo Steiba. Pero e bala ta resulta ser ke portero di Real Rincon ku ta saka kambie riba e banda robes e ta haña Noni Beaumont. Noni avansando drentando teritorio di Vespa ku un pase largu dilanti. E ta haña Lacey Pauletta ku ta buta e bala abou riba e parti robes. E bala ta sali na banda na fabor di Vespo. E arbitro ta mira loke ku nos no ta mira, nos ta mira loke arbitro no ta mira, pero e desishon dje arbitro ta konta pasobra te ta dirigiendo e partido. Sake di banda pa Vespo, bala saka dilanti, kebesaso kinan, ku ta resulta serka e hungador Jandino, ora ke ta bira un sake di banda e biaha na fabor di Real Rincon. Sake di banda na fabor di Real Rincon bek den tereno serka Decho. E bala ta ei, ta lag'el pa Noni, nan ta tumba Noni, arbitro no ta pita. Nan ta tumba Noni. E bala ta bira na fabor di Real Rincon. Hungador drumi na suela, pero parse mi ku Noni ta pafoi tereno wori. Atakando un otro, nan ta tumba otro hungador Fabio Irek. Ma ta ki ta pasa aki? Dos hungador di Real na suela. Nos mira. Fabio Irek no ta contento cu e actuacion di arbitro. Pero e hungador awor si a lanta cana bon bon si. Ke mene aktuashon di arbitro ta tremendo. El a mira bon bon ke a sosode. Atakando Real Santiago Jandino. No, esei ta Jandino, Trinidad. Ke el a mira, sake di gol. Sake di gol a fabor di Vespo. Nos wak e oloshi kon el a sigui kana. E oloshi a sigui kana. Tik tak, tik tak, tik tak. Nos ta yegando diesocho minüt di e di dos tempu aki den Stadion Antonio Trinidad. Tremendo partido. Empatá na sero. Sake di gol pa Vespo. Sake di gol pa Vespo. Marnix Sicilia, portero, ta dale bala duro dilanti. Buscando Isenia ku ta pone bala bunita bou. E ta lag'ele pa Chando. Chando Piar filtrando e bala dilanti, bon pa Steiba dominando riba e banda drechi, e ta bira cana, canando bunita, ta siguiendo, avanzando, e cambio ta bini, pero kita pa decho, rechazo di Yanga. E bala rechasa pa Marta. E ta resulta seca Lacey cu ta cop e bala pa Rutger Todey cu ta buta e bala abou. E ta bringa e bala, ketu bai cu e bala, su toke cortico, domina akinan pa Cooks, buscando Trinidad, awor e ritmo ta pa ekipo di Vespo, eh eh. E casa e casa bon traha, ma keda wak aki. Ma keda wak aki, bandera bai laira. E cosa mi ke mi tin ku bai wak. Nos tin repeticion? Nos tin repeticion di offside? No, nos no tin repeticion. E bala ta sigui drai riba yerba artificial na nomber di James Pablo Kroon. James Pablo Kroon, kurason pa hende. Butando e bala riba e banda robes ekipo di Real Rincon. James, James Kroon, Pablo Kroon, ta fanátiko di Real Rincon. Nos aña ta yora, ya, ya sabra nos a lanta aña James Kroon ta yora banda di airport nei. Awe, mi sa ke ta hasi, dia ta den stadion. Atakando! Bandera bailaira, nan ta tene pa Paisenia. Tiro liber pa Vespo. Nos no sa, no. James Kroon dia ta bin wak wega we, pero nos no mira ele. Por ta e ta sintá den tribuna na sí. Ya sabe, nos ta tope riba parkeerplaats di, di aeropuerto ta kana yora. Mi sa ku ta un avion e ta buska pa el a bai fe Boneiru. No, fanátiko di Real e ta do Real aña no. No, no yega kaminda di Mike. No? Informashon, no? Anto informashon nos anda duna ta korekto, no? Water break, nos ta buska informashon mesora. Sí. No. Mm. Kua ta e diferensia bo? Kua ta e diferensia di nan dos? Ingles ku hulandes. Water break ku water stop. Awor ta ku water break, water break men bo ta bo ta bo no pero e break men pa kibra e awa. Water break bo tradusi na papiamentu pa kibra e awa. Awor water stop Anto ora anto ora bo bisa water stop Te por ta ta riu bo stop i kore. E, e partido ta bai kontinuá, rumannan. Pasando na India. Hopi awa na India. Sí, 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 sí. Kantidat di morto aya na, na, na India. Hopi awa. Sí. Sí, loke nos a comprende un desaster natural bastante grandi a tuma lugar den e parti asiatico. No, nos a mira. E saque di gol ta na favor di Vespo. E partido ta continua, pase dilanti. E ta pica den tereno di Vespo, arbitro ta pita un pushamentu. Tiro liber na favor di Real Rincon. E hungadornan ta da klop hand na otro indica cu hey, tur cos ta ok. Empata na cero. Bon publico. E bala saca, domina akinan pa Todey. Todey tin su banda Yanga, Yanga ta domina, hisando cara buscando Santiago. Santiago ke bala, e ta kap bira riba su pia drechi, e ta dale den curpa di hungador Trinidad, e bala bira tiro di skina na favor di ekipo di Real Rincon. Ora cu Real Rincon tin un cambio, e hungador cu ta bay drenta aki ta Romeo Thomas. Romeo Thomas. Vamos con un biana que mira Romeo subi terreno na den narración mi tiene Romeo Santos. Pero ese aquí está Romeo Thomas. Esa aquí, esa aquí está bala eta unga. No te canta bachata. Lazy Paulette atrás de bala. Pitazo de árbitro. E cruce ta de área. Cabezazo kita di parte di Cooks. Sali. E bala cambia. E ta resulta ser Caicenia. Ta perde bala cu Noni cu ta bay di ataque pa equipo di Real. E cruce di Noni ta dale en curva di Piar. E ta sali na banda no. Si, el a logra sali awor si na fabor di Vespo. No, esaki ta Pauletta di Rincon. Lazy Pauletta di Rincon e ta. Sí, pero famia na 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 ta kama cosa ko. Por tal e tin famia na Kòrsou si. Jean Pauletta, Kòrsou. Tin diferente gente na e konga na Kòrsou. Pauletta, famia Pauletta. A veces m'a puntra bo ke men ku ta men koku nan. Nos tin bai hasi informashon acerca Lazy Pauletta pa nos sa. Lazy si den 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 Santo Dominguito. Lazy. Pero esaki yama Lazy ku Pauletta tur dos. E bala dominá pa Jandino Frans. Pa Paisenia. E ta dal Jandino ke bala trai su kabes. Dominá pa Chando. Kambiando e bala pa Hendrickson Cooks. Hendrik ta kap lora. E tin Santiago riba dje. Tin un pushamentu, tackelmentu kòrtiku. E bala saka rápidamente. Jandino, Jandino, Jandino ta purba na bai. Meimei tres hungadó. E ta logra sali fo'i nan tru tres. E manda nan no bai ku Mbapan sin sèn. Jandro Seiba ku tiro e ta dal e den kurpa di Todey. Sake di banda pa Vespo. Noni Beaumont, bala cruzá! Peliger! Trinidad! Di taconcito pa Steiba. Steiba, Isandro Karawak. E ta haña un ador Cooks. Cooks ta drecha! Coach a bisa los. E coach a bisa los. El a los e ora. E coach un bisa e cruza. E coach a bisa e los. Anto el a los tambe. Laverberg sacando e bala duro dilanti. Buscando Lacey. Tin un pushamento. Un pushamentu, tiro liber na fabor di Real Rincon. Tiro liber na fabor di Real Rincon. E partido ta empatá na 0 pa bo ku ta sigui nos via di nos frekuensia di 94.7. Ato riba e oloshi. Nos wak kon e oloshi ki ta kana. Oloshi ki ta yegando 32 minuut atakando Real e cruce ta de área e portero ta sali. 32 minuto di dos tempo. E keeper ta pere bala den terreno di Real Rincon. Cabezazo di Robo Frans buscando e bala ta Jandro Steva. Jandro ta hande bala. Pe bira tiro di esquina na favor di Vespo. Tiro di esquina na favor di Vespo. Ataque ta bai. Ataque ta bin. Papi Senia, bandera bai laira. Ke pasa aki? E bala tin ku para ketu ketu. Jumiro, e porta no tin problema no. Ke men di no lèn riba dje masha. Para riba bo kurpa, so si no e porta, e ta kita bai, bo ta kita kai ke porta. Nos ta yegando e dachi hombo den di dos tempo. 33 minuut. Tiro di esquina pa Vespo. Papa Isenia ta cruza alto den área. Portero ta baila aire. Portero. Portero di nos selección bonoriano tin e bala den su gobi. Yanga. Yanga, Leomar Yanga. Entregando e bala na Santiago. Santiago, está Hirek. Hirek, meimei den círculo central. Decho, cambiando e bala. Einan, está Romeo Tomás poniendo Noni na carrera riba banda robes de parte izquierda, atacando equipo de Real Rincón. Tiro, saque de banda. Saque de banda ora ku nan a prepara otro un cambio. Nan tambe prepara un cambio pa equipo di Vespo. Un dje hobennan mas tambe ta bay oportunidad. E bala den área grandi. Atacando Real. Tiro! Rechazo peliger te. Portero ta drumi ke bala. 34 minuut. 34 minuut nos tungando. Dje di dos tempo. Empata na cero. Nos tin 10 minuut mas pa bai aki. Papa Isenia ta perde bala. Marta ta ricibi. E ta cambié Romeo Tomas. Pa Noni cu ta rechasa. Domina pa Chando di Vespo. Chando dan ta tumbe. Arbitro ta pita si. Correcto. Tiro liber. Tiro liber ora cu tin un bai tin un cambio den equipo di Vespo. Cambio di equipo di Vespo. Check ta cuate hungador cu ta bay drenta aki. Nos wak e hungador cu ta bay drenta aki. Quintens Braaf ta bay drenta e partido. Na lugar di Jandro Steiva. Jandro Steiva. E wega ta sigui ora ku Jandino ta bai den atake. Ta entrega e bala na Piar. Piar ta tira di distansia. E bala racha. Hinke keeper den problema. Eh? El a bira tiro di skina. Na Ja. Papa Isenia, e tocando pa tras aki nan, pa Luciano. Luciano ta cruza, e cabezazo di Todey, domina pa Chando. Chando, su pase. Den ka, e tin ka equipo den problema. Bon kita pa Wewe. Wewe, Chando, hañando Isenia. Poniendo e bala abou riba e banda drechi. Ku su pia robes, e ta purba na avansa. E ta bai cruza. E cruza ta bin bon den area. Kita di cabeza aki nan por poco! Nos ta haña un autogol aki. Por poco nos ta haña un autogol. Adelina, con e wega ta desaroyando? Bon, wega ta desaroyando interesante. Bo mester sa den e lastu minuutnan aki un falta hopi mas. Ke men nuebe minuut bo falta. Ke men kota kayente. Bo komand'é ban wak awoki. Vespo ta bezig ta poniendo hopi preshon riba Real Rincon. Ke men ban wak ku e ta desaroyando. Tiro di skina. Aki bananita banana banana ya bananita lamunchi lamunchi. E bala! E bala kabesa aki tapa Romeo Tomas. E ta bounce kai serka Jandino. Lei Leisi ta bringando e bala ku Jandino. Jandino ke tu bai ke bala. Un pushamentu chikitu asina den lomba di Jandino ta bira. Tiro liber na fabor di Vespo. Mester e bala saka Chando. Hañando Isenia ta laga e bala kòrtiku pa Luciano. Luciano su pase dilanti kita pa Marta. Marta, Romeo Tomas tambe ta perde e bala. E ta resulta ser kachando di Vespo. Vespo buscando e gol aki den ultimo minuutnan ora cu Cooks tin e bala. Cooks ta bay cambia e bala. E ta dale dilanti, e ta grita ay! Ora cu e cabesazo ta bin di Todey, domina pa Romeo Tomas, en por controla, e ta resulta cerca Luciano di Vespo. Luciano ta le filtrando e bala dilanti, kinan e ta yega cerca e hungador atacando Vespo cu oportunidad! Nan ta perde e bala, pero nan ta sigui brinke, bandera bay laira. E hungador, e, e wega ta parse mi offside, pasobra e hungador a sali di patras ku ora mi risibi e bala. Korekto, e hungador a sali fe den e parti ultimo, tras e ultimo homber di Real. I automaticamente ta bira offside. No, el a waya un offside. Offside, un hungador sali fe den e parti fuera di wega kore bin risibi e bala. Sí. Robert Frans ta na suela, e ta parse ku hay un sla chikito ei. Nan ta bai atende kuné mesora. Mientras Oloshi sí ta sigui gana. Nos ta yegando 38 buscando 39 minuut. Awor nos ta bai wak cuanto minuut adicional nan ta bai buta aki den di dos tempo. E partido ainda empata na cero. Empate na cero ta nifica cu nos ta bai penalti mesora. Ok, asina nos hay informacion pa nos comparti cu bosnan aki. Un saludo pa e señora di Dominguito allá na Curaçao. E señora bisa nos cu tur Pauletta cu hunga den centro Dominguito ta di Boneiru. Que me nos hay confirma di un hende di Dominguito cu ta bon fanatico di centro Dominguito. E cruza de Yanga den aire, portero ta tarda rechazo. Suit, Suit Pauletta, sí. Tiro di skina pa Real. Atencion rumannan, e parti cayente dje wega ta awo. Den e 5 minuutnan cu falta aki, e parti cayente wapa bo ta claba sinta entras di bo television. Paso awo tin ko e cruce di oro di area ki ta bunita di cabes di parti di Trinidad. E ta cay cerca Papu Marta. Papu purbando na saliendo. E nan ta goza narracion di Boneiro. Sorry ruman, mi tin dos yu kòrsou banda di mi aki. Nan ta gosa e narashon ku ta sona te den nos kurason. Danki, danki señora! Nos ta haña sa ku si bèrdat bèrdat nan ta sigui sigui nos na Kòrsou. Ta asina, Adelina? Sigur, sigur. Ke men gran fanátiko bo mes ta tende ei. Bo ne. Ki ora di Pauletta ta wega, bo mes sa. Pauletta ta ei. No. Ah no, e señora ta na Bonaire, e señora ta na Bonaire, ma kere ta na Dominguito na Kòrsou e ta. Atacando Real Rincón, Santiago den área. Rechazo ta bini di parti di Trinidad, que awor tambe bai den parti defensivo den último minuut anki. Paso e momentonan di tensión ta awor. E bala saká, dominá pa Robert, Robert ta tarda, Robert ke bala, Robert ta kita bai, Robert ta sigui bai, e kruse ta bunita den área, drentando di kabes, riba e lata otro ora intensal. Ai ai ai, esaki tabata Leo Marianga ku ta subi bai laira pa koa por poko. 41 minuut nos tungando. Casi sigur nan ta bay duna manera un cuater minuut adicional asina ey. Atacando Cooks riba e banda robes cu su pase largo dilanti. E ta buscando Braaf kita di cabes akinan pa Robert. Robert ta entrega na Yanga teniendo e bala den tereno. Robert, Yanga, Yanga entregando na Santiago. Santiago ta avansa. E ta bay lale dilanti. Kita di cabes pa Cooks. Dominá pa Chando. Chando tin ku laga e bala bai. Ta tarda un poko. E ta kita bai bèk riba su pia drechi. Awor e ta filtr'é mas dilanti. E ta resultá serka Braaf. Braaf bringando e bala ku Todey. Todey! Nan ta basha Todey abou. Tiro liber ato. Hugá di karchi? Karchi? Ah. Bon, e árbitro ta mira loke nos no ta mira. Nos ta mira loke árbitro no ta mira. Pero Desishon di arbitro ta konta. Ta asina, Adelina? Sigur, sigur. Desishon ta konta. Ke men te den portishon a rei ora bo ta den futbòl aki. Ke men un ta kos ke men di diskutí riba dje. Tiro liber na fabor di ekipo di Real Rincon den sirkulo sentral. E pida ku ta e parti di e sirkulo ku ta keda den tereno defendé pa Real Rincon. Tras e bala ta Robert Frans, e kapitan di Real Rincon. E ta bai dal un pase largu dilanti buscando Fabio Iri cu ta bai laira e ta cabeza domina pa Santiago. Santiago ta buta e bala pa Lacey Pauletta pa Marta cu ta bai tira den barera. Bala ta resulta na banda saque di banda na fabor di Vespo. Real buscando su di dos trofeo, su di dos premio. Pa prome bia pronto Kòrsou tambe ta bai wak. Esaki si Kòrsou ta bai kopia fo'i nos, bo mende? Sigur, sigur, mester por. E ta algu hopi bon, hopi bon ke men pa bo mira ke men ku nos mester por. Bo mende? Pasobra kiko ta pasa manera awoki e kampionato ta bai kaba, bo tin kuater tim ku a sinta A te aki tres luna nan tin ku bole bai run ku kon aki no ban ke men keda laga e futbòl keda biba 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 di modo ke men ku bo ta haña tipi kosnan aki tambe na Kòrsou. Bo komprende? Un danki un danki si na Patrick no un danki na Patrick ke men. Tremendo trabou di Patrick Mariana pa Federashon di Futbòl di Bonaire. Bala dominá pa Braaf, e ta pèrdè bala ku Yanga. Dominá pa Santiago. Santiago ta kap. E ta hisa kara buskando un kompañé, e ta hañando ku Decho. Decho birando den banda e ta haña Marta den sirkulo sentral un dos ku Decho. Decho ta hisa kara wak. E ta tokele bek pa Marta. Marta, Marta, bringando e bala kinan kinan, perdiendo e bala ku Papa I, eh no, esaki si, Papa Isenia. Ta entregele na Piar, Piar pa Papa Isenia. Isenia ta purba bai den atake. Isenia ta bai den atake. Isenia ta tira, no, ta krusele bunita oportunidat e tiro, e portero ta saka e bala! Atacando Vespa un bia mas cu tiro di distancia portero por poco ta cay den gol ke bala. Tremendo ataque di equipo di Vespo. E portero ta pere bala. Nos tin 44 minutos di dos tempo, llegando 90. Domina e bala Luciano. Luciano ta tarda un poco, atacando Real. Luciano ta pere bala cu Fabio. Arbitro ta pita tiro liber na favor di Vespo. Dos atake tremendo. Ora un keeper sera un hoeki no bon por bai e hoek ei, bo tin ku bai e kontrali. Bon aktuashon di bon aktuashon di e portero di Real Rincon. Atacando Real que o deu un minuto final. Cruza da bini cabezazo na banda. Si bo no hinca, ta ken bo ta kere ta hinca Adelina? Ah, bo mes ta mira, kota cayente, niun hende no ta hingando gol. Ke me koki ta mustra manera ta penalti mes tin ku bai awoki. Correcto. Bishita, gol ta bishita na blauw. E ta bishita tur dos banda. Niun ken ke. Niun ken ke. Saque di gol na favor di ekipo di Vespo. E temperaturanan ta haltu den stadion riba tereno. Y naturalmente, bos di Boneiru, si ta trankil trankil treciendo e narracion cu ta sona te den bo curason. Awe cu nos tin dos refri banda di nos, ke men di nos ta safe. E bala atacando p'e ekipo, no, rechazo di Noni, saque di banda na favor di. Awor rate no, bo sa ke mi a gosa e hugada di Papa Isenio. Si, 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 si. Ba wak bese mi ta bisa bo wak. Fe ora cu bo duna Papa e oportunidad, e ta traha wega riba bo tur dia, tur ora, tur momento. Gol fácil hoy. Papa a opta, pasobra e ta por a tira tambe, pero el a opta di un un pase perfecto pa su compañeronan. Sigur sigur, manera bo ta mira atra atrobe, contra golpe, ke men ban wak ke men kita resultado aki. Atacando Real den minuutnan final. Real ta hende cu tin ke gol den minuutnan final. Atacando! Nan tin e bala ke Dubai. E bala ta cerca e hungador cu Hirek. Atacando e cruza ta bin bon. Pero ta sali pa fo'i tereno. Sake di gol. Nos, nos mira. Ta cuanto minuut nan a duna? Nan bisa ainda? A mi buta cuatro. E cruza dilanti. E cabezazo no, e ta pica llega cerca Robert. Robert a suite en atacando. Piar, tiro di esquina. No, e portero ta trece salvación ya mas aki. Saque di banda pa Vespo. E saque eh, Ferfelo. Nan ta bai duna dos minuut, esei ta e dos minuutnan di water stop ku water break ku awa kibrá. Awa brak. Awi ijs. Awa RB. Tur e tipo awa nan ku nos konosé. Awa den awa tur ta awa. Un saludo tambe pa Gary Young, oh. Gary a traha un sopi den fin sima dja sabre, no? Tremendo, hom. Sopi cabrito, hom. Gary Young. No, pero no, e saludo ta bai pa Gary Young su señora. Gary di te a traha e sopi, no sé como de que la corta e e cibollo que con nan tira den sopi, pero el hace algo, pero na final ta e señora, de señora a duna e toque final. Saque di banda pa Vespo. Atacando Vespo. E bala buta. E cruce ta bini área. E portero tin e bala den su gobi. Sigur e portero. E portero que a desarrollado hopi bon. Sigur ta se portero di nos selección nacional. Yanga. Eta Yanga sali ke bala pa decho. Decho ta bira riba e banda drechi. E tin dos hungador riba dje. Bon pa Santiago ka drenta un tremendo partido. E tin ku laga e bala bai. Bon pa Yanga. Yanga ta dominá. E ta bira bai. E ta kambi'é. E ta haña Rutger Todey. Todey poniendo e bala abou. E tin sa kara wak. E ta haña Noni. Noni ta riba e banda robes e parti iskierda. Inda mas atakando ekipo di Real Rincon ku un pase bunita pa Fabio Irek. Pero e bala ta bons yega serka Luciano ku ta rement'é mand'el mas dilanti. Papi Sene ku por dominá. Noni ku ta dal e poko di lai pero e ta kai serka e hungadornan di Vespo. Vespo ta arma no atake den parti final aki ku Papi Sene riba e banda drechi. Papa ta kana, Papa ta sigui kana, Papa ta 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 manda nan, Papa nan ta manda nan bai kuma pan sin sei. Ora ku e bala dresa se kai tiro di distansha na banda! Hende nan ta disfruta di tremendo wega. Papa ke ta manda nan bai kuma pan sin semper en por aña sen un caminda. Se a keda kai, se a kai na caminda. E bala sacada den círculo central, árbitro ta waso loshi, no, ainda no. E dominando e bala. Saque di banda pa Real. Laat nos ban wak kiko pasa den ultimo minuut aki. Ultimo minuut. E bala. Mei mei den circulo central. Marta. E ta entregue. E ta entregue. Na Decho. Decho ta ka bunita. E ta kita un. E ta sigui avansa. Decho ta sigui bai. Decho ta kita un mas. Arbitro ta pita. Tiro. No, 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 no. Final. Final di e encuentro entre Real Rincon y Vespo. Nos ta bay penalti. Laat nos scucha Adelina su comentario na aki na final di e 90 minuut. Bon, ya, tur dos team a haña gol, manera bo mes ta mira. Ke men si si bo pifia awor aki, bon maestro, bai poko poko. Si bo pifia awor aki, Ya, bai yega ke men na final di wega aki ku ta penalti tin ku disidí. Ke men esun ku tira afó otro hinka, ta bo ta hasi otro kampion. Ke men no tin refri, no ta nada. Bo komprendé? Asina nos a yega na final di e nobenta minuut. Awor nos ta bai pa e parti di tiramentu di penalti pa wak ken ta bai ke kampion. Tremendo partido, nos tin ku bisa sigur sigur. Bon partido, bon bringá di ambos ekipo. Esaki sigur e dos ekiponan aki a demostrá ku nan ta ta bon prepará pa hunga un final, sigur sigur esaki final Kopa Dia di Boneiru, anto awor nos ta bai wak ken ta bai bira e promé kampion di Kopa Dia di Boneiru. Awor ati nos ta papia di loke FFB a hasi ku su kampionato, kaminda tur ekipo ta keda move henter aña, ma no ta manera antes ya ora ku playoff a yega anto esunnan ka keda afó no ta haña oportunidat tin bai drumi warda te na e próksimo kampeonato pa nan hunga. Pero den e kaso aki FFB Patrick Mariana bin ku un formato kompletamente nobo ku ta dunando su resultado sigur sigur den pa e futbòl di Boneiru. Esei ta nifiká pa mi por splika vooral pa nos televidentenan, pa nos oyentenan ku ta sigui nos na otro partinan di mundu, sigur na Kòrsou, Aruba, otro parti Hulanda, tur eseinan, sigur sigur kaminda bo ta haña ku nos tin dies ekipo na Boneiru. Nos tin dies ekipo, nos tin buelta di seis ku a wòrdu kopiá for di Kòrsou. Kòrsou a bin ku kaya seis, nos a hasié buelta di seis, awor ki nos ta papiando di play-off di seis. Kòrsou a bin kuné, Boneiru a kopi'é. Loke Boneiru a hasi, e kuater ekiponan ku ta keda pafó di di ku no ta bai buelta seis, e kuater ekiponan ei ta hunga Kopa FFB. Nan ta hungando. Pa wak un ganador di e Kopa FFB entre nan ei, esei e e kampion di Kopa FFB òf esun esunnan ku gana den e parti ei ta bai enfrentá e dosnan ku den buelta di seis ku ta keda afó. Anto Asina ei pa bo nan saka e kampion di Kopa FFB ta bai hunga kontra e kampion di Boneiru, un style di Superkopa manera nan tin na Europa. I banda di esei FFB a bin ku un torneo, nos yam'ele un kopa mas ku nan yam'ele Kopa Dia di Boneiru. Esei ta kuminsá hunga for di luna di mart, februari, mart nei. E ta kuminsá komo un warm up torneo, e ta kana bini, anto e final ta hunga eigenlik e mester hunga dia seis, ku ta dia di Boneiru, pero dor ku tin diferente aktividat kaba dia seis, nan ta pone e wega un dia prome, nan a ponele un dia prome ku ta awe dia sinku, kual ami ta yele tremendo, pasobra djaki nan e kampion por bai selebrá, selebrá, sigui selebrá, selebrá bai drenta dia di Boneiru. Sigur sigur ta manera pa bisa ei, Ba kopia, anto awoki mi ta pensa ke men of spera ku Kòrsou por kopia algu asina aki pa bin kuné na Kòrsou. Bo komo ne kaminda ku bo no tin ku bai dura tres luna ora e ekipo kai afó, pero tur ekipo ta haña e chèns di keda den running tòg bai. Bo komo ne anto ya, ban spera ke men ku Kòrsou ta haña ke men e oportunidat ei pa traha algu asina. Di modo ke men ku e kampeonato por keda tòg ke men ku bon tin ku bai spirnan a muri, tur kos a muri, anto despues pa bo bai bai train bèk. En ta bai asina. I na Kòrsou e por bira hopi interesante pasobra laga nos pone si na Kòrsou nan pone ok dia dia di bandera di Kòrsou bo ta hunga un kopa dia di bandera di Kòrsou Of dia di Kòrsou, por ehèmpel na Kòrsou bosan tin, na Kòrsou tin promé divishon, segundo divishon, terser divishon. Bo ta kue tur ekiponan ei den style di dal saka un manera ku ta kana yega. Kimen durante dje kampionato nan ta hunga sia e weganan aki. Men kon ku bo ta yende na Spaña den La Liga nan aki tambe. Bo tin Copa del Rey ku e weganan ta kuminsá tur e tur e e e ekiponan ku ta forma parti di e federashon di La Liga ta hunga. Anto bo ta bai hunga, bo ta bai hunga bo final. Dia di Bandera di Bonaire, di Kòrsou, òf Dia di Kòrsou, e riba e dia nei. Dies dies dies. Tur eseinan. Bo ponga tur e torneonan ei den otro, no? Bo tin dies dies dies, bo tin Dia di Bandera di Kòrsou, asina. I tambe bo ta hinka e parti ku e ekiponan ku keda pafó di bo di playoff ta hunga e torneo ku bo ta bisa eseinan ta bai hunga pa Kopa FFK. Ke men bo ta duna nan tur un kopa. Anto e teamnan ta keda den reunion. Si mi no a gana esaki mi ta gana e otro. Bo komprende? Akinan bo ta mira ami mes ta entrenador, coach di Arriba Peru. Arriba Peru ta den e parti di Kopa FFB awor, su chèns ta grandi ku e por kana yega tòg ku e por bai enfrentá e kampion di Boneiru si nan logra bira kampion di Kopa FFB. Sigur sigur manera bo ta mira ei ke men tin awa pa laba de koi anto e ta un bon idea ke men un aplauso atrobe pa Patrick Mariana ke men ku su inisiativa anke bo sa ke men ora un ko ta bon lo bo no hañ'é ke men por ta serka e e e e personanan pero Sin gaña bo e ta un bon inisiativa loke ku Patrick ta bezig kuné pa FFB. Asina, aki nan ame nos tin un shot Slayer. Un shot pa mi riba e kopa aki pa mi bisa. Nos tin e prome penalti, e prome penalti. Techo Piar ta bini, Techo ta tira! Alam. Decho ta pió ku uranium. Decho ta pió ku uranium. Oh? No, no, mi ta mihó ku decho. Sí. No, no, decho, decho. Mi tin ku bisa decho. Decho, decho tin un penalti ahí. No, para quieto, a lo menos mi sa ku A mi tambe tira penalti djasabra afó. Pero e loke ku bo mira Decho tira aki, ke Mendy. E loke ku bo mira Decho tira aki, ke Mendy. Mi por lei pone asina aki, a lo menos mi ta mion ku Decho. Decho tira penalti, mi ta mion. Ata papa Isenia. Chinga laga chinga. Tira bala. E bala, e bala, e bala, e bala ta multiposto Shiba den gol. Vespo ta bai arriba 1-0 den tiramento di penalti. Ato wak e kopa. E kopa ta di oro 18 karat. Tras e bala ta Lacey Pauletta ku su oportunidat den gol ta Marnex Cecilia. Pauletta ta kla e tiro di Pauletta portero ta saka e bala! E tin ku wòrdu tirá di nobo pasobra Marnex a move promé ke ambo a tira. Nos tin Mike aki banda nan. Wak e stem, wak e palabranan. Nos tin camera ku nos por wak aki rato. De Lazy Pauletta ta un oportunidad mas. Lazy Pauletta ta bini pa di dos bia. Lazy ta tira. Rama corre, el a corre presenta, wanta. Esa dama no sa bai wak riba repeticion. E cosa bo ni magia si ele. Bon por lok para. E único hende ku mi ta mira ta hasi e kos perfectamente ta Neymar. Neymar ta habri bin, e ta e ta keda ku su stap chikitu, e no ta para ketu. Aki nos tin Piar. Piar ta tira, portero ta saka e bala. Y nos ta punch in pa Renny Winklaar. E tremendo salvacion di Jonas Laffeber pa equipo di Real Rincon. E Costa Barreu back. I ora nos ta mira Robert Frans ta preparando. Robert Frans pa ekipo di Real Rincon. Mira Robert Frans ta preparando. Pitazo di arbitro. Atencion. Robert Frans, gol! Gol! Multipost! Real Rincon ta bai ariba. Dos pa uno. Y awor aki ta toca turno pa Jurston Trinidad, pa equipo di Vespo. Jurston Trinidad preparando pa Vespo, guardando pitazo di arbitro. Josepa. Pitazo. Trinidad. Atencion! Portero ta salba! Y e bandera bay alto. Y Justin Trinidad ta en otro oportunidad aki pa bay tira pinalte. Equipo di Vespo, atencion, e ta bini, gol! Gol! Multipost! E partido ta pareu bek, dos pa Vespo, dos pa Real. Y awor aki preparando pa equipo di Real Rincon. Fabio Hirk. Ta bai bira penalti numero 4 pa equipo di Real Rincon. Fabio Hirk preparando. Guardando pitazo de arbitro que sepa. Fabio Hirk ta biniendo. Atención! Gol! Gol! Multipost Toshiba. Fabio Hirk. Amando su equipo arriba 3 pa 2. Y awor aki preparando pa equipo di Vespo, Jandino Frans. Jandino Frans, equipo di Vespo. Aquí ta number 4 pa equipo di Vespo. E portero di Real Rincón preparando, guardando pitazo di arbitro. Atención, Frans ta bini. Gol! Gol! Multipost Toshiba! Jandino Frans ta hasi e reeks pareu bek. 3 pa Real, 3 pa Vespo. Y awor aki preparando Santiago pa equipo di Real Rincón. Chemrek Santiago, number 5. Mane Cecilia pa equipo di Vespa preparando pitazo de arbitro. La tira afó! El a tir'é afó! I awor tur kos ta den pianan di Hendrickson Cooks. Tur kos ta den pianan di Hendrickson Cooks pa ekipo di Vespo. Atenshon Rincon, atenshon Vespo, fanatikonan di Vespo. Atenshon Boneiru! Tur kos ta den pianan di Hendrickson Cooks. Pitazo di arbitro, e ta bini, atenshon! Gol! Gol! Multipost! Vespo! E kandelanan di Rincon! Vespo ta titula kampion! Bonaire Day Cup, Kopa Dia di Boneiru! I nan ta selebrá, skucha e públiko! Vespo ta gana 4-3 i ta titulá kampion. Un tremendo presentashon, prestashon di ambos ekipo, tanto Real i Vespo, i Vespo ta sali de porta grandi despues di pinalte. Pabien Vespo! I nos por aprovechá bisa ku djabièrnè awor tin partidaso di playoff entre ekipo di Uruguay i Estrellas. Kaya seis lo kontinuá. I nos tin ku bisa ku te na momentunan aki e fanátikonan ta bishitá stadion i Federashon di Futbòl ta sumamente kontentu i tambe Fundashon Wega di Number. I un danki tambe na Bos di Boneiru ku ta transmití i ta hasi tur kos posibel pa pueblo henter por mira. I e MVP djawe nochi, señor nos presidente Valentin di Federashon di Futbòl Boneiru lo bai bisa ken ta e MVP awe nochi. Bon nochi, bon nochi. E MVP djawe ta Papa Isenia di ekipo di Vespo. Un tremendo hungador y el a duna un tremendo futbol awe nochi. Nos ta mira cu el a traha hopi duro pa su ekipo y awe nochi nan a titula pa prome bia organisa pa Federacion di Futbol Boneriano Copa Dia di Boneiru, Bonaire Day Cup y Vespo ta titula campeon. Hopi bunita y nan ta contento celebrando. I nos ta bai wak ku nos por haña Christopher Isenia. Nos ta en espera di Christopher Papa Isenia. Asina nos por entrega e premio di MVP pa awenochi. Nos ta ketu bai en espera di Christopher Isenia. Y na carrera nos ta mirando Isenia a bini pa tuma su premio di MVP. Tremendo hungador. El a bringa tremendo pa su equipo y awe nan a titula campeon. Bon nochi, bon nochi, Sena. Kiko bo tin bisa bo oyentenan i tur bo fanátikonan awe nochi? Nochi. Quiero bisa hopi contento. Parti verso. Tiki tiki nos ta trahando duro. Nos ta mira den e laatste encuentronan. Awe confiansa, mas confiansa den jugadornan esaki tambe. E partido aki ta duna mas confiansa pa duna nos mas smak si sigui lucha pa kaya 4 aki. Nos tin ku bisa tambe ku awenochi bo a lusi, bo tabata un tremendo hungador pa ekipo di Vespo, bo a duna tur ku tin i awenochi bo a wòrdu skohé pa ta e MVP di bo ekipo, MVP di e partido di awenochi. Komo mes ta sinti bo na e momentonan aki? Bon, esei ta loke mi mes ta trata dia a dia den training, esei bo ta mir'é tambe awor aki riba tereno kontra e ekiponan. Ok, oke nos ta bai pasa over na e entrega. Bon. Ok, esaki ta tur pa awenochi. Nos tin ku bai klausurá i nos tin ku bisa te ku djarason pa e otro partidazo di FFA Cup i djabièrnè pa kontinuashon di playoff Kaya 6. Bonochi! Multipost Boneiru awor tin tambe su Copy and Print Center ku mas servisio pa Boneiru. Servisionan di kopia, traha banner, print t-shirt, sticker, badge pa kompania, business card di karton òf plèstik. Tambe pa diseño, sertifikado, invitashon òf flyer ta na Multipost Copy and Print Center bo mester ta. Nan ta representante tambe di mashinnan di kopia di kalidat haltu manera Toshiba, Lexmark i Rigo. Bo por kumpra òf lease. Pa mas informashon yama telefòn 717 36 60 òf 717 36 44. Pa servisio, kalidat i bon preis ta Multipost Boneiru, Kaya Industria 2. Cactus Accounting Services pa mas di 25 aña sirbiendo komunidat di Boneiru. Nos tambe ta aportá na desaroyo di futbòl boneriano. Éksito na tur ekipo ku ta partisipá na kampionato 20 22. Koriente i awa na kas ta asina normal pa nos, p'esei mayoria bia nos no sa kiko hasi na momento di storing. Si bo no tin awa ni koriente, bai chèk promé. Si e problema ta den bo propio instalashon, hasi uso di e lista di instaladónan di web i tuma kontakto ku un pipefitter eksperensiá òf un instaladó. Pa mas informashon tokante e stapnan ku mester tuma den kaso di storing di koriente òf awa di bebe, pasa tuma un foyeto di informashon na nos kantor prinsipal na Kaya Grecia òf bishitá nos wèpsait www.webbonaire.com.